still hear your voice in my head. Hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh. Love you, miss you. I would like to dedicate this song to anyone who has lost somebody close to them, whether it was a family member or a close friend. I feel your pain. I know it's hard. But to all my loved ones who have passed on, I want y'all to know you will forever be in my heart till my dying day. The memories of a lifetime together are more precious than any diamonds or pearls. Good times we've had to share together ain't worth all the money in the world. But now you're gone, but your presence will be a memory forevermore. And that's what I mean. That's how I know. It's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where you will be found till my dying day. The family will never forget what a blessing you've been to us, so deserved. The time has come to go on your journey, for you to live your life in a better world, in a place where the trials of life will worry you no more. And that's when I realize and try Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e taulama kuo fai maʻa ʻetau moʻui ʻo tau aʻusia ai ʻa e toluʻi Sāpate ʻo e ono māhina. ʻOku tau aʻusia ki he ʻaho ko eni, ʻoku ʻikai ko ha kiʻi meʻa siʻi. Makuto so. ʻOku lava pē au. Mau fanongoa e ngāue. ʻO fai ʻa e ui māʻoniʻoni ki he faʻē. Ko e tuofefine. Ko e kui. Pea ko hai tauangaʻa ai ʻa e funga tufutele. Pea houtu ai pea mo e ʻesikofeki ketele. ʻOku ʻikai ke mau kei malava. ʻA e ui kuo fai. Ka ko e toe ʻai ke fēfē. He ko e pule ia ʻa e taʻehāpai. ʻOku mau ʻi heni. ʻA e ngaahi fāmili mei Vai ko Tufutele. Ko e pikipiki uma, kae vaevae manava. He kuo. He naʻe ʻikai ke hoko atu ha lopau. Tuku ha ʻakau. Ka naʻe hoko atu e toto e toto. Pea mau ongoʻi ʻa e mau fekau mamahi. Pea mo koe, kae ʻumaʻā e fāmili. Mau ʻi heni pē mo e tangataʻeiki faifekau. Kae ʻumaʻā e kau tangata, kau fefine. Mei Vai ko Tufutele. Ko e taʻomaki fatongia. Heiʻilo naʻe ʻi ai ha kau. Pea ʻi ai ha fakanofo. Ki he taufa kuo tō ʻi hono fale. Te u ngata hē. Naʻa faifai pea te paki ha longo telie. Ka te u hūfanga pē he taʻataʻa ne lilingi he kolosi tuʻa ʻofa. Fakafetaʻi e Kovana. Kovana. Fakafetaʻi e Lalanga. Fakafetaʻi e Lalanga Kie. Fakafetaʻi e Lalanga Kie. Fakafetaʻi e Tokafufū Langavaka. Fakafetaʻi e Tokafufū Langavaka. Fakafetaʻi ʻofa. Fakafetaʻi ngāue. Tapu mo e ʻafio ʻa Kuatumapu, Lute, liliu mai ko Tuʻa mo Matau. ʻIa ke fakakakato fatongia. Mai ko Tuʻa. Naʻa ke ʻeke ʻeku fokotuʻu atu mei muʻa. Ka naʻa ke teu pē hoʻo tama. ʻO ke fungani mataʻikoloa ʻaki e funga tufite. Pea u kakau atu mei he fonu mo e moa paki. ʻO pasi koula ʻaki hoku loto. Tamasiʻi lahi taha au. ʻA e mehikitanga ʻo Hepeleti Mafi ka husepāniti. Ko e ʻule mai ko fika mai. Fakavale kiate au. Fakavale mai. ʻE konga ni. Sami. Lele mai mo. Fakataki ai ke fakavale. Ko ia ʻi mai ko Tuʻa ko fakamolemole atu naʻa ko te matou. Tala ko te kai muʻa ʻo pangai ne ko fini. Ka ko ʻosi liliu hingoa ʻo tama. Ko e mataʻikoloa. Ka ko e ʻuhinga e. Ua pē muʻa e fakatapu, tau ke teki ʻa ʻElini. Mai konga ni, sa. Mai ko Tuʻa. ʻIkai ke toli au ha folofola te ia faifekau. Ke te talanoa ha kakala ko ʻuhi ko e ʻaho tapu ʻa hotau ʻOtua. Ko e vahevahe atu pē. Ke vahevahe atu pē muʻa ha talanoa mālie, sio paki fakamuimuitaha, pea mo e faʻē ko eni. ʻIkai te u ʻilo ʻe au pe ko fē taimi naʻa ku sio paki fakamuimuitaha ai pea mo ia. Ka ko eni pē ʻeku manatu. Naʻe ʻalu ʻeku faʻē ʻo tangi kia ʻIlisi. ʻA e fuofua hono manava. Ko ʻeku faʻē naʻe hala ha siʻana ʻofefine, naʻe fānau tangata ʻataʻatā. ʻAlu ʻo kole ʻuluaki. Ko e tangata ia pē siʻi tali ʻa e faʻē. Losimani. Siʻi hingoa ʻeku faʻē. Tuku pē muʻa, ʻa e ʻuluaki fua ʻo manava. Naʻe ui ai ʻo na tama lahi taha ko Losimani. ʻOsi mai kau ʻa e fanga fakatapu. Ka tokua ko fika tolu. Ko ʻeku manako ko e ʻalu kita. Ko ʻeku ʻalu ko e fāngota ko e lele mai lele atu. Lisa ki Mataʻiika ena. Hala ki Peau. ʻIkai ke u fakakaukau ʻe taha ke meʻa mei he loto faʻē ko ē. Te u lele atu ki falekoloa pe ki Kofokongo. Te u ʻi ai ka taha ki finemotuʻa ko ē. Ka motu mai tuʻa matapā pea ne hiki mai e kiʻi taʻahine ʻo hukihuki pē. Hiki mai ki tuʻa. Ko e lea naʻe ongo ki hoku mafu. ʻE lea naʻe fai mai faʻē ko Steven. Ka foki ki ʻapi. Tala ange kia Losimani. ʻI mo mai ʻo ʻave moana tau ko Tuʻa. ʻI mai ko Tuʻa. Ko hai ʻa e taha te ke lava fakamāvae ko e tama. ʻE fakafetaʻi ko hoʻo fānau tama. ʻI he houngaʻia ʻi he meitanga ʻo hono mali. ʻO meʻa taha fua hono manava. Siʻi meitanga ki ai siʻemau fānau. ʻE ko ia ʻoku pehē, teʻeki ke u fakamālōʻia atu e fatongia ʻo Samiu, ka tuku ke u lava fakamālōʻia atu au e siʻi ʻofa ʻa e faʻē fita ko. Moʻoni talanoa ko. Ngana. ʻA e louʻakau kakala naʻe fakakakala ʻaki ʻapi ko Tali. Ko e fuatapu ʻa siʻi loto moʻui. Ko Lemanitia Samafi ko e ʻulumotuʻa ia ʻo Haʻa Mafi. Ka ʻi ai ha ʻaho mālōlō ai e tangataʻeiki, ka ko e husepāniti ʻo ʻIlisa. ʻOku fakafetaʻi ko e maʻu ha faʻē lelei. Koloa ʻa e fonu ka mo e moa, koloa ia ʻa Mafi Toso. Ngaahi pūtala naʻe fai he faʻē fita. ʻI mai ko Tuʻa ko fakafofonga atu. Samiu kae ʻumaʻā ʻElina. Ko e taonga siʻi fanga mokopuna. manatu ki motu. ʻI siʻi tākoto ʻe fakakuifi ko e toka. Neongo e fonua ni mo hono ngaahi faingataʻa. Ka ʻoku fai ʻa e tātānaki ʻa e fāmili pea mo e kāinga. Koeʻuhi ko e manatu lelei mo e manatu ʻofa ki siʻi faʻē. Pea ko e anga ia siʻetau nonofo, mo e fakapaea ʻoku fai e fonua ni, ʻikai pē ngata hotau tukufakaholo, ʻetau fekoekoeʻi ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē, neongo e masiva pea mo hono ngaahi faingataʻa. ʻOku tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e ngaahi mātuʻa lelei naʻe fai ai e tupu ki māmani ko eni. ʻO lava ʻo hinikina kitautolu. Tauange pē muʻa ʻa e ʻAliki ko Tuʻa pea mo e ʻOtua Māfimafi. Ke fai tāpuekina e tangataʻeiki faifekau, ngaahi koloa fakalangi, koeʻuhi ko e fatongia mamafa kuo tuku kiate ia. ʻOmai koe pea mo e toenga e fonua, fāmili pea mo e kāinga mei Vaitupu-Tele. Koeʻuhi ko e ongoʻi mai ʻa e taufa kuo hoko tonu ʻi siʻi loto fale ʻo Muna pea mo e fāmili. Molemole atu ha lea hela tala ki tuʻa, ʻo hūfanga pē muʻa he talamalu e fonua pea mo e lotu, pea mo e malanga ʻo kitautolu. Maʻu pē, Siofu Taukaha. ʻOmi muʻa ha ngofua maʻa e fānau kae ʻumaʻā e fanga mokopuna Haveatuli kae ʻumaʻā Niutonga. Ke fai muʻa haʻatau fāmili. Pea tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito ʻEiki, ko e fai mai ʻi he tangata ko e kau kata fata ia. Mālō. Kata mai kau pile tau e ʻOtua. Mālō. Kae tau polokalama ke tau fai lotu. Te u spare atu ha himi. ʻO te himi pea lau haʻatau folofola. Kae tau toe himi. ʻO kole ki he tangataʻeiki faifekau ke fai ha lotu. Ke fakaʻosi ai pē ʻa ʻetau fāmili. Himi ʻe kamata ʻaki ʻetau fāmili ʻo e efiafi ni, ko hono 545 himi. 545 ke tau fio. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. ʻE ʻoua hoʻo ʻoua ʻe fuʻu mamahi. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. Kei Sātai pea Sātai, ke ʻEiki Liuai. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi he tangata ʻene tangi pē mo toʻo. Pea ʻoku ne ʻuhuma mo fakamaʻumaʻu. ʻO tali ki he houa ʻe hoko ai. ʻOku ne fakateunga e lile ʻo e vao. Meʻakai e manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa e lango mo e hē. Kae hua noa kitaua ʻi heʻene fakalotolahi. tau he ngoueʻanga. Mate ʻa e fakamanu, mole ʻa e falalaʻanga. Ko au te u loto lahi. Ko au te u fiefia. Sātai, pea Sātai. Ko e folofola ʻe lau maʻatautolu ke fai ʻaki hotau fāmili he efiafi ni. 91 ngaahi Saame. Te u lau mei he veesi ʻuluaki ʻo tuku ki hono nima ʻo e konga. Saame 91, veesi ʻuluaki ki he nima, ʻa ia ʻoku pehē: Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElione, ʻoku mohe ʻi he malumalu ʻo Sātai. Ko ʻeku lau ē kia Sihova, ko hoku hūfanga ia mo hoku talitauʻanga, ko hoku ʻOtua falalaʻanga. Tā ko e hele ʻa e tuʻi manu te ne fakahaofi koe mei ai, pea mei he mahaki fakaʻauha ʻoku ʻuakai mai. Te ne ufiufi koe ʻaki hono fulufulu, pea te ke toi ʻi hono lalo kapakau. Ko ʻene fai moʻoni ko ho pā mo fakaʻau. ʻE ʻikai te ke manavahē ki he nānunga ʻo e pō, pe ki he ngahau ʻoku puna ʻaho. Tau ngata pē ai. Tau hiva ʻi hono 549 e himi. 549. Ke ofi pē kiate koe, ko ʻeku holi ē mo ʻeku toe. Neongo ko e hala fou ʻi he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava ke maʻu ai koe. Lau ko e loto maʻa ʻe Sihova, ki ho fofonga naʻa loto tatau. ʻE Sīsū, ngāue mai ke u tafe sio mai, ʻo ofiofi ai ʻiate koe. te u ofi pē kiate koe. Tatau ai mo e hā, ʻa e mau kei maʻu faingamālie. He ʻoku ʻikai puli homau fakahinohino pea mo homau tataki. Ko ʻemau moʻui ka te mau mate. ʻOku toʻekina homau vao ʻi hala ʻi he faingataʻa. Pea ʻoku lilingi ʻa e loʻimata homau ʻinasi. Ka ko e meʻa naʻa mau fili ki ai. Kae fakafetaʻi homau laumālie. ʻOku kei tuʻu maʻu pē taʻengata ho fofonga. ʻOku ke feʻunga ʻānoa mo e kau faingataʻa. ʻOku ke feʻunga ʻānoa mo e kau fie moʻui. ʻOku ke feʻunga ʻānoa mo e kau mamahi. ʻOku talanoa homau ʻalunga he folofola. Homau vā mo mate ʻoku hanga pē taha. Pea kapau ʻoku hanga pē taha homau vā pea mo mate, ʻe tā ko ʻemau pepūnoʻi ni ʻoku ʻamate kimautolu. ʻE tā ko ʻemau fononga he vā ʻi hala ʻoku ʻamate. Pe ko fē pē ha potu ʻoku mau ʻi ai, ʻoku ʻikai te mau vā mamaʻo ʻamate pē kimautolu. Mālō Sīsū. Mālō hoʻo kei hoko ko homau tauhi. Mālō hoʻo kei hoko ko homau fakanonga. Mo fakafiemālie. He peau, helengalu kuo hoko he fāmili. Pea hangē ko e lea ʻa e punake ko ē, kuo siu mafua ʻa e ʻAfiona tapu pea mo koe Sihova. Kae tuʻula ia ʻi he fāmili, he tuofefine, ʻi he faʻē, ʻi he kui. ʻO hangē ko ia kuo mau nai ai he ʻio. Mau fakamālō ʻEiki he mau kei maʻu faingamālie. Ke mau fakafetaʻi pē meʻa mau maʻu. Mo e meʻa lea fai ʻa Siope. Ko e meʻa naʻe foki. Ko e meʻa ʻoku ke toʻo. Mau fakafetaʻi pē ki ho huafa māʻoniʻoni. Mau monūʻia nai. Mau fanongo ki he folofola mo hono tākiekina kimautolu. Monūʻia pē ha tangata ʻoku nofo ʻi he malumalu ʻo ʻOile. ʻOku ne mohe. Ka ʻoku ne mohe he fiemālie. Pea hao ai ia mei he ngaahi taʻau kotoa kotoa. ʻO haofanga ʻo hūfanga he lalo kapakau māfana ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi. Mau fanongo ʻi he lau siva ʻa e tangata ko Mafi, tō he loto he soko tau. ʻAi toe fēfē. Ka kuo pau koe homau fakafekau. Mālō ʻEiki. Ho fofonga hono toloi mo feʻunga e moʻui. Ko e ʻaho ē kuo fakamoʻoni ʻe Ngata e lea e folofola. Ko e ʻaho kuo laineʻi e tangata ʻe he ʻAfiona, ko hai tuʻu ha tangata, ko hai ivi mo ha mālohi te ne toe fakalaka he laine kuo fakaʻotua hono tuʻi. Pea mau fakafetaʻi pē ʻEiki. Kei tuku kimautolu ke mau fononga. Ke mau sio pea mau hako he faingamālie mau hako. Ke fakamoʻoni. Foaki kimautolu ki he ʻAfiona. Ke hā, ke ke ʻaoniu, ke ke pule heʻemau moʻui, ka ʻi ai ha ʻaho kehe ni mau fiefia pea mau fakafetaʻi ke tali. He ʻoku melie ʻemau ʻamanaki ki tuʻa faʻitoka kuo ke teuteu ke mau ʻinasi. ʻEiki, fakamālō atu hoʻo fakaʻatā e faingamālie. Mau lava mai ke felongo atu mo ʻulumotuʻa, kae pehē ki he siʻi fahu, ʻEiki, ʻo e taumuʻa ʻo e toka he fakalakepa. ʻA e fēfē hoʻo fakaʻatā e faingamālie ki he siʻi Sāmiu Faifekau. ʻEiki, ʻa ʻElina. Neongo mo e ʻaho, neongo kuonga, ʻEiki. Mau sio atu ki he sū kuo nau tui, naʻa mau toki situʻa pē he uike kuo ʻosi ho māfimafi. ʻAho ni, toe fakataha mai pē kimautolu he māfimafi tatau pē ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi atu ʻEiki. Siʻi kāinga Haʻameʻatuli. Mau fiefia hoʻo kei fiemaʻu kimautolu ʻi he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Ifo ʻemau fononga, ifo ʻemau lotu, ifo ʻemau ui ki he ʻAfiona. He ʻoku mau ʻilo, ko ʻemau fononga ē kuo pau ke melie he meʻa kotoa pē. Ko e ʻuhinga pē ko koe Sīsū. Kapau te mau tuku he falala ha tangata, ko e koto fakaʻofa ē, pe ko fē potu te mau ʻi ai. Ka ko e nofo ʻemau ʻamanaki mo ʻemau tuʻu ʻi he ʻAfiona. Neongo ʻoku tō homau loʻimata ko e fakamamahi ʻi he feohi ʻo e sino. Ka ko e ʻamanaki lelei te mau felongo atu ʻi he moʻui taʻengata mo hēvani. ʻEiki ē, tāpuekina mai ho ʻulumotuʻa. Fakanonga, ʻoku ou fiemālie. Tāpuekina mai siʻi Sāmiu mo e fanga tuofāfine, fanga mokopuna. ʻEiki, siʻi fahu. Mo kimautolu e fāmili ʻoku mau ʻi heni. Fakamalumalu kiate kimautolu ho nonga. Pea tuku ke melie ʻemau ʻamanaki, pea fakamoʻoni ai ʻoku ʻikai ha tuʻa tamaki heʻemau fononga. ʻOku ʻi ai pē ha moʻui pau ʻi he moʻui ʻa Sīsū. Pea hangē ko e lea naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ʻi Kolinitō. Tā ʻoku ʻikai mohe ka ʻoku mate, tā ʻoku ne mohe pē. Pea ʻilo ai ʻa e ngāue ʻoku mau fai ai. Kae tala ai e kolo mo e ʻapi te ue ʻAfiona. Moʻoni pē folofola. Pea mo e fakaʻamua. ʻOua naʻa mou tokanga ki ha meʻa. ʻOua naʻa mou loto moʻua ki ha meʻa fāmili. ʻOua naʻa mou loto moʻua e kāinga mo e kolo mo e fonua mo e siasi. Ki ha meʻa ʻe taha, ha meʻa te mou ʻai ki homou sino, ha teunga pe ko ha manana mo ha meʻakai. Talamai hulu ʻānoa e meʻa teu ʻe he ʻAfiona. Pea mau laumālie. Pea ko e meʻa ia ʻoku fiefia ai homau loto ʻi he efiafi ko eni. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu, tekaki atu e siʻi fāmili. Tekaki atu e ʻAfiona. Ko e hā ha ngaahi fokotuʻutuʻu pea mo ha palani ke hoko atu e fononga mo e teu e folau, ke aʻu ke sio tonu mo mātā tonu ki he sino e pekia mo ʻene toka. Mau fakaʻamu pē ho Laumālie ʻEiki. ʻOua naʻa mau māvae pē mo ia. Kae tuku ke fakaʻaumālie ʻa e meʻa kotoa pē. ʻEiki, mau lotu atu, tāpuekina mai siʻi kau tali, kau taulaʻeiki. Tāpuekina mai homau ngaahi loto he efiafi ni. Ke fakamoʻoni heʻemau fononga. Ko e anga ē ʻo e moʻui. Ko e anga ē ʻo ʻemau taimi ni. Kae mātuʻaki mahuʻinga ke tokangaʻi ʻemau moʻui. Kae tautefito ki ai homau loto. Lea ki ai poto ka ʻikai te mau tokanga ki homau loto. He ko ia fakaʻosinga iku ki ai ʻemau moʻui. Ka ko ʻemau fiefia ke mau maʻu ha taimi tokonaki he taimi ʻo e faingamālie. ʻI ai e ʻaho ʻe tāpuni e matapā. Kuo lava ʻa e fononga ia ʻa ʻElisapeti. Kuo lava e taimi mo hono teuteu. Heʻikai taʻeʻaonga ʻemau lotu ni. Ka ko ʻemau lotu ni, ko ʻemau fakaʻamu, mautolu ko ʻene fāmili, ke mau fou he hala, ke mau fili e meʻa tonu, ke mau fou ai ki he ʻAfiona. ʻEiki, mau fakafetaʻi atu, ko e tāpuaki heʻemau moʻui ʻe hoko mai ai e mate. Ko e tāpuaki heʻemau moʻui ʻe hoko mai e faingataʻa. Ko e tāpuaki heʻemau moʻui ʻe hoko mai e mamahi. ʻA e ngaohi ai kimautolu ke toʻa ʻemau tui. Pea mo ʻemau falala ki he ʻAfiona. ʻApā Tamai, fakamolemole. Ko e anga e lotu pea mo e kole ʻoku mau fai. Fakamolemole atu naʻa mau kole ke ʻofa homau ngataʻanga. Ko e anga ia e tangata ko ʻemau vivili mo homau loto. Ka ko e ʻAfiona meʻa kotoa pē. Hoko mai ʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻofa kimautolu ʻi ho lalo kapakau māfana. ʻEmau mātuʻaki hao ai, mau hanoa, mau fiemālie. Teu ai e hoko atu e fononga mo e fakafeʻao. Mautolu kuo mau lava mai, tuku ke mau maʻu kotoa ho kelesi. Ko e moʻui, kae iku ki he moʻui taʻengata. ʻEiki, fakamolemole ā, fakakakato mai ā ʻa e lotu mo e kole mo e hū ʻoku mau fai. Ko ʻemau lotu ia, ʻiate koe pē ʻi ho huafa pē taha, Kalaisi ka ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea mo e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻApā Tamai, hoʻo ngaahi ʻaloʻofa, hoʻo ngaahi nonga, fakaʻinasi ʻa e ʻulumotuʻa Fahu, pehē kia Sami, ʻElina mo siʻi toenga fāmili, mo mautolu kotoa pē. Fai atu ai pē ke taʻengata, ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Lolo mai poto, neongo kuo ngata ʻa e tau pō, tuku muʻa ke momoli atu ha kiʻi fakamālō atu ʻa Sami, kau mo e fānau fakamoʻoni. Ko e fakafitaʻa ʻa Fakatonu ʻo e koe. Tokatea ki he matelie mo e fakalaumālie, fai hotau fekita fāmili, māfana ko feia he matai faifekau. ʻOiauē pē, mau fakamālō atu, mālō, mau koloa lelei. ʻEiki Sami, mālie kuo ke hokohoko ke fai ʻaki homau fakanaʻanaʻa, homau fakalele ko koe, neongo mate fakamanu, mole fakalanga, kau te u loto lahi, kau te u fiefia, ʻi Sātai pea Sātai te ki hiva. ʻIo, ko e ʻaho ni ia, ʻi hanga huluhulu mai ke fakamahino ki mautolu, ke tau nofo pē ʻi he ʻaho. Mālō ʻemau koloa, ko e ʻaho ni ia ke tau fakakaukau, ke tau mole lotu, ke fakatonua leva mei ai ʻetau poto. ʻA e ngaahi tapu kotoa pē. Ni mau kotoa ke tau fakakakato atu, fatongia, ke fakaʻosinga polokalama, ke fakaʻosinga malanga. Mau kotoa. Tau. Ko e molemole atu. Tau māvae kava pē. Tuku tau e pē ʻa. Tau māvae kava pē, ka te taimi. Kua fai. Mālō e lelei, kātaki ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu kotoa pē naʻe kamata ʻaki ʻetau fakafāmili he efiafi ko eni. Ko hoku hingoa ko Vinola, pea te u fakahoko atu pē kiʻi fanongonongo nounou pē, pea te tau toki hokohoko atu pē ʻetau ngaahi polokalama he efiafi ko eni. Ko e kiʻi fanongonongo pē, mahuʻinga pē, ʻetau kiʻi fale ʻaonga. Lava pē mou takai hake pē tafaʻaki ko eni ʻa e ngaahi holisi hinehina ko eni, ko Peito he tafaʻaki, pea ko e matapā hono ua ko e kiʻi fale ʻaonga ia maʻa kitautolu kotoa pē. Ko hono ua pē kapau ʻi ai ha taha ʻoku ifi tapaka, hūfanga pē fakatapu pe ko e vaping, ka tau fakamolemole ʻoku ʻikai ke ngofua ke fai ha ngaahi meʻa pehē ʻi he ʻēlia ko eni ʻo e falelotu pea mo tuʻa, kātaki pē ʻo lava atu ki he hala puleʻanga, he sima ko ia ko e feituʻu ia ʻoku ngofua ke fai ai hoʻo maʻu hoʻo ifi tapaka pe ko hoʻo vaping. Ko e kiʻi fanongonongo pē ia he efiafi ko eni. Ko e fakahokohoko atu pē ʻi he efiafi ko eni kāinga. Ko e pō eni nongo fai ʻa e tō loʻimata, koeʻuhi ko e Ko e faʻē ko eni ʻa ʻIlisa. But we wanna say it's a night of celebration. We wanna celebrate her life, the woman that she was, the woman that she was and what she meant to a lot of people. Pea ʻi he faingamālie ko eni kāinga, ʻe fai e ngaahi manatu melie. Pea ko e kole atu pē ke ʻoua ʻe taha ho manatu melie. Tuku atu pē kiʻi miniti pē ʻe ʻoua toe ʻova he miniti ʻe 2. Pea ko e fakaava ko eni ko ē ʻetau manatu melie, ʻe kamata mai pē mei he ʻofefine ko eni ʻa ʻElina, ʻa Senilini Tuʻiono, ko ʻElina pē ʻoku mou ʻiloʻi pē ko e lahi taha ia ʻo e fānau ʻa Vuki mo ʻAna. Ko ia lahi taha ʻi he toko 10, pea ʻe fakaava pē ʻe Senilini, pea hoko atu leva ko ē ki ai ʻe tuku atu e faingamālie ki he siʻi hoa ʻofaʻanga ko eni ʻa ʻIlisa, kapau ʻoku siʻi ʻi ai ha taha heʻene fāmili ʻa Hemileti, ʻe tuku atu e faingamālie maʻau, ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane manatu melie, ko e faingamālie ʻe hoko mai he tuʻa ko eni ʻo Senilini. Ko e hili leva pē ko ia te tau hoko atu leva ki he, te tau sio leva ki he kiʻi slide, ki he kiʻi vitiō, ʻoku ʻi ai pē siʻi fānau, fanga mokopuna ʻa Vuki mo ʻAna, ʻoku nau nofo ʻi he ngaahi fonua muli, ko ʻAmelika mo ʻAositelēlia, Hawaiʻi, pea ʻoku siʻi ʻi ai mo e niʻihi ʻoku nofo ʻi Tonga mo Vavaʻu. Te tau siʻi vakai kiate kinautolu he efiafi ko eni. Pea ʻi he vahaʻa pē ko e ngaahi manatu melie, fai pē ʻetau ngaahi hiva, pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi hiva pē fānau ʻa e fanga mokopuna ko eni ʻa ʻAna mo Vuki. Pea ʻoatu ʻene ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoatu ʻene fakamālō ki he kalapu ʻa e Fungavai ko Tofitele ʻa e kamata ʻetau failotu ʻa e fāmili he efiafi ko eni. ʻI he fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, mālō ʻaupito. Kau pē ke u fakatapu atu e ngaahi fānau fai mai muʻa ni. Kae ʻatā muʻa ke u kamata e manatu melie ki he faʻē ko eni ko ʻIlisa Puki Mafi. Fakatapu atu eni ki he fānau ko ʻIlisa. Fakatapu ki he kau faifekau, tau nofo fakataha he fale. Fakatapu ki he tokotaha kotoa pē mo kaungā kau mo kimautolu he ʻaho faingataʻa ko eni. Ka ke ko e meʻa ʻe ke MC. Ko hoku hingoa ko Senilini Tuʻiono. Ko e taʻahine au ʻa ʻElina Puipuitō Pouvalu. Ko ia ʻoku lahi taha ʻi he fānau ko eni ʻoku kau ki ai ʻa ʻIlisa Puki Mafi. ʻOku ou fie fakafofonga atu manatu melie ki he faʻē ko eni. Fakafofonga ia ʻa e fānau, fanga mokopuna ʻo ʻElina. Ko ʻIlisa Mafi, naʻe hangē pē ha tehina kiate au. Naʻe lahi e ngaahi taimi naʻa ne ʻaʻahi mai ai ki Nuʻusila ni. Pea naʻa ma fepehēʻaki holo pē. Naʻe hangē pē ha taha lahi kiate au. Fefine ʻofa. Naʻe ʻofa ʻiate kimautolu fānau hono fanga tehina. ʻOfa leka ʻa e anga ʻene tōʻonga kiate kimautolu. ʻOku ou tui pē te mou fanongo pē ki ai ʻi he efiafi ko eni, ʻi he ngaahi manatu melie ka hoko mai. Ki he 1997 ʻi he taimi ko ē naʻe mālōlō ai e faʻē ko eni ko ʻElenoa. Naʻe lava kotoa mai ki ai e fānau ko eni. Naʻe ʻi ai e efiafi ʻe taha, naʻa tau tangutu mo ʻIlisa, kae pehē foki hono kiʻi tokoua siʻisiʻi ko ʻIunisi Kofeloa, ʻi homau loto fale ʻi ʻOtala. Lolotonga pē fai ʻemau talanoa, mo ʻemau kakata, kuo mohe ʻa ʻIunisi ia. Tokoto atu ʻa ʻIunisi ia he fuʻu sea homau loto fale, ʻo tātāngulu ai, pea fai pē au mo ʻIlisa he talanoa. Talamai ʻe ʻIlisa kia au, Lini, fai hake ʻetau talanoa, haʻu ia tānguluʻi taua. Laka ki loki ki hē ki he lipstick, tō mai ki heni, pea ke haʻu ki heni ko e ʻuhinga ke u tala atu e meʻa ko ē ke fai. Ko e haʻu leva ki hoku loki, tō mai lipstick lanu kehekehe. ʻOsi ko ē ko e haʻu ki homau loto fale, talamai ʻe he faʻē ko eni, tā fakatātā, ko e hā pē fakatātā te ke lava tā he fofonga Nisi. Ko e ʻatunga ia ʻetau talanoa kuo mohe ia. ʻAʻu ʻo tā e foʻi laʻe, ʻalu hifo e kouahe, ʻalu e ihu, kātoa e mata ʻosi kava kātoa he lipstick. ʻOsi ko ia, ko e taimi ko ē ʻoku mohe ko ē Nisi pea ko e taimi ko ē ʻoku ngaue ai ē, ke ngaue ki hē. Talamai ʻe ʻIlisa, pea hā Lini, masiʻi ko ia, ko ia ko e finemotuʻa ko ē naʻe hangē leva maua liliu e talanoa ke pehē pē ma talanoa pē, ko e ʻuhinga ke ʻoua ʻe ʻilo ʻe Nisi ʻema meʻa ʻoku fai. Fai pē ko e meʻa, hoko atu e tā fakatātā, kiʻi ngaue ʻa Nisi. Hoko atu ʻema fakafiefaleloi pē ko ʻema talanoa. ʻOsi ko ia tā pē ʻo aʻu ke ʻosi lelei ʻa e fofonga ʻo Nisi. Talamai leva ʻe ʻIlisa kia au, ʻalu ki loki, tō mai meʻa faitā. ʻO ʻalu leva tō mai meʻa faitā, ko e taimi ko ē, mou manatuʻi pē ʻa ʻetau meʻa faitā, fakatau fanga kiʻi filimi, ē? Fakatau fanga kiʻi filimi, ʻosi ko ē ʻomai he filimi ʻa e kiʻi foʻi ʻata ʻe 30 pe 24 pe fiha, ē? ʻOsi ko ē te faitā ʻaki e kiʻi foʻi ʻata ko ia, pea ʻave leva ki he kemisi ʻo faitoʻo e kiʻi filimi ko ia. ʻOsi ko ē ʻomai meʻa faitā, talamai ʻe ʻIlisa, haʻu faitaaʻi ʻa Nisi. Faitaaʻi ʻa Nisi. ʻOsi ko ia, talamai ʻe ʻIlisa, ʻalu tuku fakalelei ki hē, ko ʻapongipongi pē ta ʻalu ʻo faitoʻo ʻeta kiʻi filimi. Taimi ko ē naʻe ʻā hake ai ʻa Nisi ko ē he pongipongi, ʻalu atu ko ē ke ʻalu tafitafi hūfanga pē fakatapu, kau ngāueʻaki pē ngaahi lea faingofua ʻo tauʻatāina ʻi he efiafi ko ē. Taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai ʻa Nisi ko ē ke ʻalu tafitafi pongipongi, ʻohovale ʻa Nisi ʻo sio ko ē ki he sioʻata, ʻoku kehe ʻene fofonga, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻasi ai, pea lanu kehekehe. ʻOiauē ʻa Nisi mei he bathroom, pea talamai ʻe ʻIlisa, hei, fanongo, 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 ko Nisi ena, ko Nisi ena ko ena mahalo ne toki fakatokangaʻi ʻa e meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē ki hono mata. ʻOsi ko ē ko e haʻu ʻo tuʻu fai fakasiosio ko ē. ʻIo, ko ē ʻoku fai ʻene meʻa, ko e ʻuono pē ʻoku tafitafi ʻene mata. ʻOsi ko ē talamai ʻe ʻIlisa, teuteu ta ʻalu ki he sōpingi. Ma ʻalu ki he sōpingi, ma ʻalu faitoʻo ʻema kiʻi filimi. Ma foki mai pē ko ia, fakamataliliʻi pē ʻa Nisi mo ʻai, tuli holo au ʻe Nisi, ʻo ne ʻave ki he laʻitā, ko e ʻuhinga foki ke ʻoua te ma hanga ʻo show holo ki he fāmili ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko, ē. Ka ko e kiʻi manatu melie ia, ʻoku ou manatu ai ki he faʻē ko eni, ʻa e anga ʻema feohi. ʻIkai ke ngalo ʻiate au ʻa e ʻofa naʻa ne fai maʻaku. Taimi kotoa pē ʻoku fai ai ʻa e kavenga ʻa ʻElina, kavenga ʻa Samiu, kavenga ʻa e fānau ʻa ʻElenoa, neongo ʻene masiva, neongo ʻikai ke maʻu ha meʻa hono nima, ka naʻa ne feinga maʻu pē ke ne aʻu mai ki Nuʻusila ni, ko e fie kaungā fakataha mo kimautolu ʻi he ngaahi meʻa naʻe hoko. Ko e taimi naʻa ku talanoa fakamuimui ai kia ʻIlisa, ʻoku ne tokoto ʻi he mohe. Naʻe ʻikai ke toe lava ke lea. kātoanga ʻoku haʻu ai ʻa ʻIlisa, naʻa mau ʻalu ʻo tufotufa ʻa ʻene fanga kiʻi loi hoosi, mo ʻene fanga kiʻi tikite. Ko e ʻuhinga ke maʻu haʻane kiʻi sēniti ke foki mo ia ki Tonga. ʻIkai ke helaʻia ha taha ia ʻia ʻIlisa. Ko e meʻa pē naʻe fai ʻe he hela ko hono siʻi tufa ʻene tikite pea mo ʻene loi hoosi. ʻOsi ko ia pea malele mo tānaki. Ko e meʻa pē ia naʻe fai ʻe he hela ka naʻe feinga pē ʻa ʻIlisa ʻiate ia pē. Ko e ʻuhinga ko hono kiʻi fāmili ki Tonga. ʻOku ou manatuʻi naʻe ʻi ai ʻene ngaahi misi mo hono ngaahi fakaʻamu, ko e ʻuhinga ko honau kiʻi ʻapi ki Tonga. ʻOku ou tui ʻe kapau naʻe ʻikai ke siʻi mamahaki e faʻē, naʻe ʻosi lava ke fakakakato ʻene ngaahi misi mo ʻene ngaahi fakaʻamu kotoa pē. ʻIlisa, mau ʻofa atu kiate koe. Neongo ʻoku ʻikai te ke lava ke ke kei toe fanongo mai, ʻe motuʻa. Ka u fakafolau atu ʻi he vaha ʻemau ʻofa mo e fakamālō lahi ʻi he ngaahi tokoni pea mo e ngaahi ʻofa kotoa pē naʻa ke fai maʻa kimautolu. ʻOfa atu ʻe hina neongo ʻoku ʻikai ke ke lava mai ʻi he efiafi ko eni. ʻE pehē foki kiate au, mo hoku ongo tuongaʻane mo hono ongo fāmili, fanga mokopuna mo e fānau kotoa pē ʻa ʻElina, pea mo Loli, ʻemau ʻofa lahi atu, pea mo e loto houngaʻia ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ke fai maʻa kimautolu. Fakatauange pē ke teu pē hoʻo folau, pea ke folau ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. ʻOku ou ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē. Mālō. Fai leva e feinga ʻeku faʻē, ʻia Lisa, ʻi he taʻahine lahi. faingataʻa pē ke ʻoatu e foʻi, toki ʻalu ai fai. Naʻe ʻikai ke taumuʻa ʻaʻaku ia, ka naʻa ku fakaʻohovale he lea mai ʻa ʻIlisa, ke u ʻalu mo Moana, ke lava hano taʻu mana mai na. Ō mai na tō, ʻi he ia, ʻo siofi, ʻo hoko ai ko mau tō. Ko ʻIlisa, ko e toki fefine ia ʻoku ou sio ki ai ʻa e hā fotu mei ai ʻa e ʻulungaanga fakatōkilalo. Naʻe ʻikai pē ke teitei ʻi ai ha taimi te u sio ai kia ʻIlisa ʻoku ne ʻeke ʻi heʻene moʻui ʻoku maʻu hoa ki he lahi taha ʻo e fāmili. ʻOku tau faʻu kātoa pē mei Tonga ʻoku fakatata. Ka tau ʻosi ʻilo kotoa pē tautolu ʻa e natula ʻo e mali ki he lahi. Ko e luelue pē ʻi ʻolunga, fakatapu. Faʻē ko eni, neongo ko e lahi taha ē naʻe mali pē mo ia, nofo pē ʻa ʻIlisa. Meʻa pē taha naʻe ʻasi ʻa ʻIlisa. Meʻa pē taha naʻe tuku ki muʻa ai ʻa ʻIlisa. Ko ʻene tauhi hono fatongia ko e lao. Meʻa pē taha ʻoku manatuʻi lelei ai ʻa e faʻē. Ka fai ha kātoanga, ka fai ha meʻa ʻa e fāmili, ʻe polo mavahe pē ʻa ʻIlisa. Neongo naʻe ʻikai ke ngāue he husepāniti, neongo naʻe ʻikai ke ngāue ʻa ʻIlisa. ʻOku fakaʻohovale pē ʻoku haʻu mei fē ʻa e ngaahi koloa naʻe tauhi ʻe he faʻē ko ē. Naʻa mau lele atu ʻoku fanga fakatapu, fanga pē, siʻi tau ʻonoʻono ʻemau tangataʻeiki, mālō pē siʻi nuku. Polo mavahe pē ʻa ʻIlisa. Ko e fefine naʻe ʻikai ke ne feinga ke hā ki tuʻa ʻene mali mo e lahi taha e fānau, ka naʻa ne fakafōtunga ʻi heʻene moʻui ʻa e fōtunga malimali, ʻa e mataʻofa. Ka ko e fakatau mo e ko e tuofefine, te ne tui e sue ʻo ʻene faʻē. Ke ʻoua ʻe ʻova ki ʻolunga, kae luelue pē. Tala mai ke tohi, ke fai mo ki tau. ʻI mai tutu hangē ko e lea naʻa fai, ko e ngāue ʻe maʻu faʻē lelei. Ko e mālōlō ko eni ko ē ʻa ʻIlisa. Neongo pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha funga vaka ʻoku tau ʻi ai ko e foki. ʻOku ʻi ai ʻemau tuʻa ke fālelei. He naʻe ʻikai ke ne paki ia ʻi hano fatongia. ʻIkai ke tō ia ʻi hano fatongia. ʻI he ongoongolelei, ʻoku mau kau ki he siasi ko ia ʻoku ʻi he siasi Māmonga, ʻa ia ʻoku ʻi ai pē. Fakataha kotoa pē ʻa ʻIlisa ʻoku ʻi ai. Ko e kiʻi kalasi ʻoku ʻi ai. Ko ʻene okooko ia ʻi he ʻaho. Ko ʻemau lele atu mei muli ni ki Tonga. Ko e siʻi ʻEfia, fai ʻEfia, ʻEfia. Ko e manatu lelei ia ki he faʻē. Faʻē ʻa e matokilalo, faʻē mataʻofa. Ka mo e talanoa ko ē, fōtunga mai pē ʻa e ʻOtua ia, ʻa e misiona. Neongo e mole kuo hoko, ko e mole lahi ia ki he fāmili Mafi ʻi he ʻaho ko eni. Mau fakataha pē ki he ʻOtua. Lilo mai. Lelei kotoa pē ʻoku ne kupukupu mai, ʻomi ki he fānau, pea mo e fāmili, fāmili, mo e kāinga, funga tuku. Molemole atu ki he fāmili ʻo e husepāniti, kapau naʻe ʻi ai ha fakafotunga, ko e tauhi naʻe fai, ka ko hono kotoa ē, ko e siʻi tauhi naʻe fai, mai ko Numu mo ʻIsio fānau. Feinga faingataʻa e husepāniti ke aʻu ki ke aʻu feʻiloaki ki he ʻOtua. Fai pē siʻene feinga ʻo aʻu ʻo feʻiloaki ki he ʻOtua. Ka tau ia, ia e fakaʻosi e malanga ka tau. My name is Samson Nimau. I'm the eldest son of Melia Kolea Mau and also Filimone Mau. And I just wanted to share some manatu melie about Auntie Ilisa. In 2004 or 2005, my mom sent us to Tonga to visit Auntie Ilisa. And up until that time, we didn't really remember how Auntie Ilisa looked like. So we asked my mom, "Mom, how are we supposed to identify Auntie Ilisa when we get to the airport?" And the only thing she told us was, "Look for the lady that looks just like me." And I was like, "This is really helpful." We got on the plane, went to Tonga, and up until then, we've heard a lot of, like, scary stories about Tonga, like, you know, people don't know how to speak in Tongan, they'll take advantage of you, the wrong people might pick you guys up, all that kind of stuff. So we got to the airport, left customs, and as soon as myself and Joe, as soon as we walked out of the customs, we heard a voice saying, "Sami, Joe." And we looked over and we recognized, sure enough, she looks just like my mom, looks like Auntie Elena, or Auntie Ele. And so we remember that face, and that was a really great time for us in Tonga, where we were just hanging out with Miuleka and Tiesa, and also just hanging out with Auntie Lisa at that time. And then my last manatu melie was in 2018. Auntie Lisa and Uncle Leti came down in January to hang out with, just to come and hang out in Hawaii with us. And I remember up until then, my mom was really looking forward to seeing Auntie Elisa. I remember she mentioned that they both weren't feeling well physically, and they just wanted to see each other, you know, just in case, they never know when's the next time they're gonna meet each other. And so Auntie Lisa would come and stay, and I remember every night I'd go to say goodnight to both of them. And I would go into the room to my mom, and I would see she would always have a big smile because she was so excited that her sister was there just to hang out with her. Even though most of the time she talauʻi to Auntie Elisa, but it was almost like they were enjoying their little moments just sitting in the loto fale and talking. But we had a fakafāmili with everyone one night, and afterwards, after we said amen, my mom wasn't feeling well, so we had to call the ambulance to come and take her. And when the ambulance came and took my mom, I went back into the house to grab the keys for the vehicle so we could drive and follow the ambulance. And as I was heading into the house, I saw Auntie Lisa. She was crying. Yeah, she was crying and wailing. So I walked over just to comfort her, and I told her, "No, Auntie, don't worry about it. You know, this is normal. Mom goes to the hospital here and there. She'll always come back. So she'll be back today, and you don't have to worry." So I hugged her and then I left. I didn't know that that would be the last time they would see each other alive. My mom passed away that night. And one of the heaviest things was the drive back home, because I felt like I lied to Auntie Elisa that my mom would come back. But I remember walking to the house and seeing her, and I went over to hug her, and, you know, I just couldn't say anything. But I always remember the fact that they were able to hang out one last time before my mom passed away, and how happy my mom was just to hang out with her sister. Other than that, I just want to say I love you guys all. May God bless you guys, and until we meet again, ʻofa atu. Te tau fai ha kiʻi hiva pē, te tau hiva pē, hiva pē. Tau ʻosi ʻiloʻi kotoa pē, ko e taha eni e hiva naʻe faʻu ʻe he taha e ngaahi tuongaʻane ʻo ʻIlisa ko Leimani, kuo siʻi hiki atu. ʻOku ʻi ai ha kolo fungani. Ko e ʻosi pē ko ē ʻetau hiva, foʻi hiva ko eni, ʻe tuku atu leva e faingamālie leva ko eni ki he ʻofefine lahi taha ʻo ʻIkimeta, kuo siʻi hiki atu ia ko e tuongaʻane lahi ʻa ʻIlisa, te ne fai ha lea, fai ha manatu melie, pea ʻosi pē ko ia ʻe siʻi tukuange kia Moana. Our sister Moana, ke haʻu ʻo siʻi fai ha lea, fakafofongaʻi pē ʻa e fānau ʻa ʻIlisa, pe ki heni ʻa Losimani, pe ko Leimani Tiesa, pe ko Saʻamiu, ka ʻe siʻi haʻu pē ʻa Moana ʻo siʻi fai pē haʻane lea, manatu melie ki he faʻē ko eni. Pea ʻosi pē ko ia, ʻoku ou kole leva ki he fanga mokopuna ko eni ʻa Sione Kuki mo ʻAna, ke nau hoko mai pē mo ʻenau hiva ʻuluaki hili ʻa e lea ʻa Moana. ʻOku ʻi ai ha kolo fungani, ʻoku ui ko Hēvani, kuo teunima e kakai ke nau tali ʻa e ʻEiki. ʻIkai ha ngāue lelei telia naʻa polepole ai, talaʻofa pē ʻa e Tamai, fou ʻia Kalaisi. Telia Pea anga fakatōkilau. ʻi he nonga mo e fiemālie hotau ʻEiki. Mau ʻofa atu. Kole ke hūfanga he fakatapu. Fakatapu ʻoku ke faingamālie ke fai ha manatu melie ki he faʻē. Ke moʻui ia. ʻA te ʻilo ka pea. Fai ni ʻi he moto pe ke moʻui ia. Ko e noa ko pea hona kini mai. Tuku afu manga. Taka e faka ki kolo. Ko e ʻOtua heni ni tō. ʻA maʻu ha fānau ʻe toko nima. ʻE manatu ʻi he faʻē ko eni. Tuku pē ke talatalanoa pē. ʻE ngaahi meʻa, ngaahi manatu melie. ʻE ngaahi fele ko e tokotaha ko eni. ʻI he ʻasiʻasinga ʻa e moʻui ʻa e faʻē ko eni. Naʻa faingamālie ke tā mai ʻa Lomani. Ke lea mai. Naʻe hangē pē ia ʻoku lahi ia ʻi ʻAsani. ʻE ko e meʻa siʻi meʻa lahi pē, ʻa e fāmili, naʻa tā mai pē kau ke lea mai. ʻE ko ia. ʻA e ko au pē naʻe fuofua mokopuna ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Ko au pē naʻe toe fuofua mokopuna fefine. Ko e tuʻu ko e fānau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mokopuna fefine. Naʻe ʻi ai ha taʻu naʻe, ʻe lahi e faʻē ko eni. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ʻe moʻui e faʻē ko eni. Naʻe lolotonga ʻene tokotoko mahaki. Lolotonga mau ko foʻi kete ʻi taimi pē kātoa. Naʻe loto maʻulalo ʻo ʻoange fakahingoa tokotaha ʻi taimi ko eni ki he fineʻeiki. ʻE ko e ʻuhinga. Naʻe ʻikai ke puli he ki ai ʻo e faʻē ko eni. Neongo naʻe pusiaki au ia. Ka naʻe kei fai ange pē ʻene ʻofa kiate au. ʻI heʻeku manatu ki he tokotaha ko eni talu ʻeku tupu hake. ʻI he laʻi ʻa e faʻē naʻe pusiaki au ange. Naʻa ne kātoa hono fai. Kuo pau pē ke maʻu ʻe he faʻē ko eni kia ʻIlisa. Ko hono faiva ia ngaahi te mataʻalunga mo e te faiva. Naʻe makehe pē au ia. ʻE naʻa ku fetongitongi teunga taʻalunga pē au ia mo e meʻa ko e ʻuhinga ko e poto ʻa e faʻē ko eni he ngaahi te mataʻalunga. Ko e faʻē ko eni, lahi e ngaahi manatu melie ki ai. ʻE neongo naʻe pusiaki au ia, ka naʻe lahi pē, ka naʻe pusiaki pē ʻi hoʻo foa pē mau feʻaluʻaki pē. Taimi lahi faʻē, taimi faʻē ko eni naʻe pusiaki au. Ke ʻoua te u toe ʻalu ki he ongo mātuʻa. Ka kuo ʻosi ʻilo pē ʻe ʻIlisa, ko ʻeku ʻalu atu pē, ko ʻita ʻoku ne ʻilo ko ʻita ha meʻa, ne tuli mai au tamai. Foki ki he Kalosimani mo Sā nofo ki ai, pana ke toe tuʻu mai ki ʻapi ni. ʻE, kāinga, naʻa ku pehē ke ke taimi naʻa mali ai. Ko e faʻaʻita pē ha meʻa mo ola ki loto hoʻo foa. Faʻa tuli ai ki he ʻita mai. ʻAlu, ʻalu mo ʻapi. Foki mo ʻapi. Pea neongo mahalo pē ne lea loi pē ia ʻana. Ka ko e faʻē ko eni ko hono moʻoni. Naʻe ʻikai ke loto ke mou fakapalopalema ʻi mau pā. ʻA naʻe ʻikai ke puli ia, moʻunga ki he faʻē ko eni pusiaki au. He ngaahi tokoni ʻa e faʻē ko ē. Naʻa taimi ʻe taha naʻa ku puke lahi ai he ngalo ʻapu he meʻa ko ē kia. ʻAi ʻosi ko ʻetau faitoʻo ia mo ʻave au ki ai. Ka naʻa ku sai ma ka sai ma pē kia ʻIlisa mo Losmani. Naʻe ʻaho poʻuli. Fekau ʻe ʻIlisa feohi ai. Pea naʻe mau fetokoniʻaki pē mo meʻa pea nau ʻosi mahinoʻi pē kia au ʻa e meʻa kūkū. Pea haʻu pē ki he Pulai, ʻoku ou sio ki ha taha ia he fānau ʻa ʻIlisa, meʻa hoko ʻa taha kia ʻIlisa, tatau pē ʻene fanga tokoua mo ʻene fanga tuongaʻane. He ko e fefine ko eni, ko e fefine naʻe māfana. Ka māfana ai ko e ʻalu pē ko ē ki he ʻauhā, ʻai pulu ʻena lea ko ē, ʻoua naʻa tō e lolo. Ko e malaki meli, ʻaho ko ē naʻe fai mali. Naʻe tuʻu ai ko e meʻa, ʻoku heke pē hūfanga he fanga tapu ʻa e fineʻeiki ko eni. ʻOku heke pē meʻa ko e ngaahi ko ʻene māfana. Pea ʻoku ʻikai ha taha ia he fāmili ni te u sio te ne lavaʻi ʻa e fiefia ʻa ʻIlisa. Ka tā ʻolunga mo disco ʻoua. Ka e faʻē fiefia, ʻoku saiʻia maʻu pē he kuki. ʻOku saiʻia maʻu pē he ngaahi teunga tā ʻolunga, ko e ngaahi fanga kiʻi meʻa ko ē ke fakatau. Ko au, heʻikai te u puta ha meʻa. Ko u toe lani ni ka ha meʻa te malu fānau, ko e fakatau pē. Ko u toe tangutu pē, ka naʻa ku ako pē ʻa e fineʻeiki he ngaahi teunga tā ʻolunga mo e teunga faiva. Kae kehe e fāmili, ko e fanga kiʻi manatu melie ia ʻoku tukulotoʻi au he kau he faʻē ko eni. ʻI he teuteu fakaʻosiʻosinga ko eni moʻui naʻe lava ke telefoni ai mo e kakai ko eni he Sāpate Faʻē. Naʻe ʻohovale pē ʻoku na tā mai. Pea tā mai ʻe Lemani ʻEsa Kau. Lea mai ki he fineʻeiki mo e Moleti, fie lea. Pea mau lea, pea mau telefoni pē, ko e ala pē telefoni, manatuʻi foki naʻe stroke ia ʻIlisa. Ala pē ko e telefoni, ʻoku lea kehekehe, kaila Matiasa. Sai ʻa e telefoni, he ko e fineʻeiki ni ʻoku lea faka-ʻInitia ia mo e meʻa. Pea mau kata pē pea ko e mau kiʻi kananga pē naʻe tā mai ʻe Tiesa ko e lea fakapālangi. Fuʻu lahi pē hono ko muli ʻa ʻIlisa ʻoku lea fakapālangi. ʻE fāmili, ko e lau maʻu pē ko ha tāpuaki moʻoku he fenua faʻē ko eni. Neongo ʻoku lahi ange ʻeku nofo pē he faʻahi ko eni naʻa ku saki au ki ai. Ka ko e meʻa fakafāmili pē ʻa e faʻē ko eni Tonga, ʻo faʻa tala mai pē ia kia maua ke mau teuteu ke mau ʻalu. Ko e fai ha reunion mo ha putu mo ha meʻa, pau pē ke mau ʻalu. Pea ko e pē faʻahi ʻe niʻihi ʻoku ou ʻilo he fāmili. Ka ko Hemilitoni, ka ko e fuʻu feituʻu ʻoku tokolahi taha e kau mataʻika. ʻOku ʻikai pē ke u maheni mo ha taha, naʻe toki maheni pē mo e kiʻi finemotuʻa naʻe toki mate atu ko Meleʻana. Ko ia pē ʻoku maheni lelei, he ko e tamasiʻi hono tuongaʻane, ko Feleti ʻoku mali ia mo e taʻahine, ko Silia, ko Silia mo e tamai, ʻia Hemileti, e tamai ko ē ʻaʻaku. Ko e maheni ia mo Meleʻana. Pea ʻoku fiefia he taimi ʻoku fetaulaki ai mo nautolu, he ʻoku teke ai pē ko e ʻai ko e mataʻika, teke ai pē mataʻika. Pea neongo teʻeki ke u sio ai mataʻika mo e fāmili he niʻihi mataʻika. Ka ʻoku ou fiefia pē ko e ʻuhinga ko e taimi ko ē ʻoku faʻa haʻu ai ʻo ha meʻa fakafāmili ʻo feohi mo e fāmili. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi ki he faʻē ko eni, ko e ʻuhinga ko e, ka naʻe ʻikai ia. Heʻikai ke u afe māmani. Māmani tāpuaki moʻui. ʻOku mālō lahi ki he faʻē. He meʻa ka loto toʻa pē ʻoku ne fai. Salute ki ai. Neongo feinga pē mo e meʻa mo e fānau. Pea fai na mali. ko e fanga mokopuna ʻa ʻAna mo Vuki, pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ko e fanga mokopuna ua. Ē, te mau fai atu pē hiva ko eni, tuku ange pē ke hoko ha tāpuaki kiate kimoutolu, neongo ko e hiva motuʻa pē, ka ʻosi ʻiloʻi ʻe kimoutolu e hiva ko eni ka, we dedicate this song to our dear Auntie Elisa. hiva ko eni naʻa tau toki fanongo ki ai. ʻIkai pē toe ʻi ai ha ʻofa ʻe toe fakatatau ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA e faingamālie leva ko eni, ʻe ʻikai ke toe fakalōloa, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku tokolahi e fāmili heni ʻa ʻIlisa. ʻOku ou ʻiloʻi pē sio atu mo e ngaahi fofonga ʻofa. ʻE tuku atu e faingamālie ki loto fale na, ki ha niʻihi pē he fāmili ʻa ʻIlisa, pe ko e tafaʻaki ʻa Vuki, pe ko e tafaʻaki ʻa ʻAna, ʻi ai ha taha ʻi ai haʻane manatu melie ki he faʻē ʻofa, faʻē fita ko eni, ʻe tuku atu e faingamālie ko eni kia koe ke ke siʻi haʻu ʻo fai haʻo manatu melie. Pea ʻosi pē ko ia, ʻe hoko atu leva te tau sio leva ki he tokotaha e fanga mokopuna ʻe fai ʻene lea mai mei Hawaiʻi. Pea hoko atu leva e toe ngaahi manatu melie he efiafi ko eni. Mālō. ʻOku ou fakatulou atu, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga ki he lea naʻe fai ʻe Maika Tuʻa, he ko e lahi ʻene fineʻeiki ka siʻi au. Pea pehē foki ki he faifekau, ʻa e ngāue mamafa ʻoku ke fai ki he houa ko eni. Ka te u ʻuluaki fakahoko atu au. Ko hoku hingoa ko Liliana Maʻumeʻofa. Pea ko e lahi taha ko ʻInoke. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Vuki. Pea hoko ai ʻa Lesila. Pea ʻosi ko ia, pea hoko ai tangataʻeiki. Pea ʻosi ko ia, hoko ai e fineʻeiki ʻa e taʻahine ko Tukufahu, ko Maʻata. Ka hangē ko e lau, ʻoku sai ange te ʻoho noa, te kau noa. Ka te u fai ʻema kiʻi hiva mo ʻIlisa, he naʻa ma lahi atu mo e ngaahi fofonga. ʻOku ʻikai puli ha meʻa ʻe taha, ʻoku ou sio atu pē, neongo ko e taʻu lahi naʻa te lele mai ki he fonua ni he 72. Pea ʻoku ou sio pē ki he ngaahi fōtunga kotoa ʻoku te ʻosi mahinoʻi pē. Pea ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu ko e hoa ē ʻo e tama mokopuna ʻo Lēsila, ʻoku ʻi heni, ʻa Kilisitiina, pea ʻoku fononga atu ʻa Nosaʻatu, ʻa e vai ko ʻAmalaika. Ka ko ia ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Pea ko Susana ia ʻoku talamai kuo lōloa e lea. Pea ko ia, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻAnti. Mālō. Tui pē ke u fakalōloa, ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he faingamālie ko eni ke u kiʻi hao atu ʻi he kaungā kau ʻi he manatu melie ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku ou lau ko e faingamālie ʻoku ou maʻu e loto fakaʻapaʻapa heni ʻi he kaungā taki lotu pehē ki he fahu, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu mo e toenga e fāmili. ʻOku ou tangutu pē hē pea u fanongo ki he fakahoko mai ʻe Vinola ʻeku faingamālie ko eni ke ʻomai ha faingamālie ki he tafaʻaki ʻa Vuki. Pea u tangutu pē hē ʻo siosio holo, pea ʻoku ou pehē pē ke u tuʻu ʻo fakafofonga e tafaʻaki ʻa ʻAna. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi heʻene tauhi mo ʻene tataki ʻoku fai ki heʻetau ngaahi moʻui. Tau toe fakatahataha mai ʻi he efiafi ni, hangē ko e meʻa ne kiʻi tōmui siʻi mai, ʻo fanongoa ki he tamaioʻeiki naʻa ne fakahoko mai naʻa mau lava atu ʻi he uike kuo ʻosi, ki he tokotaha pē mei he Tufutele, kāinga Tufutele, naʻe hoko ki ai e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ko eni tau toe fakataha mai, ko e ʻuhinga ko e toko ua ko eni. Ko e fakahoko atu e finemotuʻa ko eni, ko e ʻuhinga ko e finemotuʻa ko Lota ʻAkisika, ko e anga e pikinga kia ʻAna, ko e lahi taha ʻa Latai, ʻoku ʻaʻana ʻAna Vuki, ʻaʻana. Hoko ki ai e fefine ko Siu Heimuli, ko e kau hohoko hifo eni. Hoko ki ai ʻa Selamanu, pea siʻisiʻi taha e tangataʻeiki ʻoku nau faʻē taha. Pea ko ia ko e mau pikinga ia, ko ʻenau fineʻeiki mei Niuatoputapu. Hiki mai e kau Niua nofo ʻi Vavaʻu pea nau maʻu hoa ai pē. Pea ko ʻeku manatu melie ki he anga ʻemau tupu hake homau kiʻi kolo ʻi Mataika, ko ʻAna naʻe vāofi ʻaupito mo e tangataʻeiki. Pea toki hiki fonua mai ʻa ʻAna mo Vuki ki Tonga, ʻo ʻomai e fānau ko e ʻuhinga ko e feinga ki he ako fakaʻatamai, pea mau māvae ai anga ʻemau nofo. Ka ʻi he taimi tatau pē naʻe fefolauʻaki pē ʻa ʻIlisa mei Tonga ki Mataika ʻo mau feohi. Aʻu mai ki muli ni, mau hiki fonua mai ki muli ni, naʻe ʻikai ke tuku e feohi. Hangē ko e meʻa ne talanoa ki ai ʻa Senilini, he lava mai ʻa ʻIlisa ki heni ʻo ʻalu pē fetuʻutaki ange ko ʻene kiʻi tikite, ko e siʻi fakatau ʻene kiʻi meʻatokoni ke maʻu ha kiʻi tola ke foki mo ia ki Tonga. Kāinga, ʻoua te tau tukunoaʻi he ko e toto mo e fakakāinga ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, lava mai he efiafi ni, ʻikai ke siʻi heni ʻa ʻElina, ko e taimi kotoa pē ʻoku fai ai haʻamau meʻa ʻi he tafaʻaki ko eni, ʻoku teu pē ke ne hanga pē ʻi hoku foʻi mata tapu mo e fakatapu. ʻOku sio pē kiate au ka fai haʻamau meʻa fakaʻeiki, ʻe talamai ke ʻai hoku taʻovala ke kūlou. Ka ʻoku ou fakamālō he efiafi ni ʻoku ʻikai ke ʻi heni. Kapau naʻe ʻi heni ko e meʻa tatau te ne hanga ʻo ʻomai kiate au. ʻOku ou fakamālō atu siʻi fāmili kotoa pē mau lava mai, ko au mo hoku ongo tehina ko ē ʻoku mau siʻi lava mai ke kaungā kau fakataha he efiafi ni. Fakamālō atu Vinola he ko e toto ʻikai lava ha taha taʻofi pe tuʻusi. Neongo ʻetau nofo he ngaahi tapa kehekehe ʻo e fonua ko eni, ka ko e toto ko e faʻu mei he ʻOtua. Fakamālō atu, hokohoko atu e ngaahi ngāue lelei ʻoku fai. ʻIlisa, mau maʻu e ʻofa lahi atu kiate koe. Fanongo ʻanenai he talaloto ʻa e manatu melie ʻene ʻofefine, hala ke mau ʻilo. Naʻa mau toki tau mai mei Hamilitoni, ko e finemotuʻa ko ē naʻa ne talanoa ki ai ʻa Meleʻana, ko e tokotaha ia. Ko e mei Tanga ia ko ʻAna Meleʻana, te ʻosi ē, kuo mau toe fekalei atu ki ai ke fai fatongia he feituʻu ko ē. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi fāmili, he maʻu e faingamālie ke u kaungā kau mo kimoutolu ʻi he efiafi fakakoloa. Folau ā ʻIlisa, Fakapōpoaki atu, fakafolau atu homau ʻofa kiate koe. Fakatauange ke ʻi ai ha taimi te tau toe feʻiloaki ki he puleʻanga kuo ʻalu ʻetau Tamai ʻo teuteu maʻa kitautolu. Ko ia pē, mālō ʻaupito. Hey guys, it's me, Joe. I'm the second oldest son of Meleakolea Maʻu and Filimone Maʻu. And just wanna wish our deepest condolences to my auntie Elisa's family on behalf of me and my brothers, Sauni and John. We just really wish we were closer so we could come and help out in any way we can with the funerals and stuff. But yeah, we really miss you, Lisa. We just praying for the family. Mo e manatu melie is when Elisa would always come, she would always hate it when I spoke English to her. So, imagine the car ride coming back from the airport, and it's like a 20-minute drive. So I was trying to speak my Tongan to her. And yeah, nothing was getting through. But yeah, we love you, Elisa. Now there's no more pain and no more suffering now. And you're hanging out with your brothers and sisters who are up in heaven. Yeah, and I love you as well. And praying for all of you guys. Amen. Awesome. That's our brother Joe. Mahalo naʻa mou siʻi fanongo pē ko e tamasiʻi ʻa Meleakolea Muna mo Filimone Maʻu, nofo ʻi Hawaiʻi. Kimuʻa ke siʻi tuku ange, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku siʻi ʻi ai e niʻihi pē fāmili ʻoku nau fiemaʻu ke nau haʻu ʻo fai ʻenau manatu melie. Ko e kiʻi fanongonongo atu pē, kapau ʻoku mou siʻi fiemaʻu haʻamou cup of tea, you know, cup of coffee, ʻi ai mo ha hot chocolate maybe, ʻoku maʻu kotoa pē. Mou lava pē ki mui, toʻo mai pē, mou haʻu pē ʻo tangutu pē ʻo mou sea ʻo inuinu pē, ʻoku momoko, ē? Fiemaʻu pē ke inu pē ha kiʻi vai māfana, ke tau māfana, ʻoku momoko. So if you wanna get something to drink, please make your way to the back. Mou kātaki pē ki mui, maʻu mai ai haʻo kiʻi ipu kofi pe ko haʻo ipu Milo. Awesome. Thank you, Navy. Yeah, awesome. ʻIkai ke toe fakalōloa. While people are getting their drinks, ʻikai ke toe fakalōloa, ʻe tuku atu pē kapau ʻoku toe ʻi ai ha foʻi toko ua mei he fāmili ʻa Vuki pe ko ʻAna, ke nau siʻi haʻu ʻo fai ʻenau manatu melie he efiafi ko eni, pea tau toki hoko atu. Mālō. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakamoʻoni kotoa pē, ko e ʻOtua ʻoku lelei lahi. Taimi kotoa pē, ko e ʻOtua ʻoku tau lava monū ai. Fakaʻapaʻapa lahi pē eni ki he ʻafio ʻa e ʻEiki ʻi hotau lotolotonga. ʻIa, foki ai fakaʻapaʻapa lahi eni pē maʻa e taʻahine fahu. Mālō pē muʻa e ʻai maʻu pē mo e meʻa he tuʻunga fakalāngilangi. He tuʻunga maheni pē ia ʻo e lotu pea mo e ngāue, kae pehē ki he fāmili, tautefito he fāmili, pehē ki he ʻaho ko ia. Kae ʻikai toe lava e taha ʻe ia, ʻa ia ʻoku tonu ke haʻana. ʻOku fakafetaʻi, ʻofa lahi atu kiate koe fahu. Pehē foki he ʻulumotuʻa, pehē foki he siʻi ongo fāmili. ʻOfa atu ki he siʻi fanga tokoua, kae pehē ki he fanga tuofāfine. Pehē foki he tuongaʻane kia Samiu, ʻa e pekia, ʻa e pehē kiate kimoutolu hono kotoa pē mei he funga tufutele. ʻOku tuʻu au ko au, hangē ko e lea ʻoku fai ko ē ʻe ʻIlieta. Lotanga foki ia, ʻoku ʻi ai ha faʻahinga tuʻunga ka ko e motuʻa, ko e motuʻa sevāniti pē ia. Ko e sevāniti ngāue pē. Ko e ʻOtua, ko ʻeku faʻē ʻaku, ko ʻeku kui, ko e fefine ko Tēpola, kapau ʻoku ʻikai ke mou siʻi meaʻi. Ko Tēpola, ko e mokopuna ko Tēpola pea mei Mataika. Pea ko ʻene tama Sikini, ko e tausiʻi au ʻa Sikini. ʻA ia ʻoku ou ʻi heni ʻoku mau pange ko e lau e lea taka ʻoku ou pē ʻo fai ʻa e fakakona holo he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ou tui ko e halanga pē ia e mātuʻa mei Fuatufutele. Mātuʻa ʻoku ou fakapaea he loto. ʻIa, ʻoku ou tui pē ʻaku ia, ʻoku hangē ʻetau kiʻi feohi ko eni ʻoku tau heni ko siʻi ʻIlisa, ʻoku hangē ni ha toe reunion ʻa e Fuatufutele he ʻaho ni. Ko e meʻa fakamāfana, fakalata. Ka ʻikai ngata ʻi he fakalata, ka te fakatulekina ai ʻetau vāofi. Ke mahino ko ʻetau nofo, naʻe ʻi ai pē ʻa e ngaahi mātuʻa naʻa tau ʻolunga ʻi he kaniloa, naʻe ʻi ai pē mātuʻa naʻa nau fai pē hotau fafanga mo hotau fanafana meʻa. Ko e ʻuhinga pē, ʻe ʻi ai pē ʻaho pehē ni ke tau fekauʻaki ai. ʻE vā mamaʻo heʻetau fepulingaki, ʻe tautefito he fonua lahi. Ka ko e tala ʻe hai e kiʻi hokohoko mai ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻa e Fuatufutele he uike kuo ʻosi naʻa mau ʻi he faʻē fita ʻe taha. Mahalo pē kuo mou meaʻi naʻa tau ʻi ai mo moutolu hena. ʻAho ni eni, tau toe fakataha mai pē ko e faʻē fita. ʻOku ʻi ai e faʻē fita ʻoku ne ʻi he fale takitaha. ʻOku ne ʻi heni tonu fakakakato ki he ʻū kahaʻu. Ka ʻoku ou tui pē ko ʻeku māfana, ʻoku ʻikai ke u hanga, ʻoku ou ʻiloʻi lelei pē au ko Sāmiu, pea mo ʻElina. Ka ngai foki ko Lemani. Ko e kau meʻa pē ia, ko nautolu naʻa nau tupu hake, pea pehē foki, mo toe tona, ʻoku ou ʻiloʻi ko e hangē pē ko e lea ko ē naʻe fai ʻanenai, ʻalu pē te ke hanga pē ʻo ʻiloʻi ʻene tatau hono fofonga, ko e fakafofonga ko e fānau, tatau pē mei he lahi ʻo ʻaupito. Ka ko ʻete sio pē kita ki he taha lahi, hangē pē ko ia ʻoku siʻisiʻi. Pea ʻiloʻi ai pē au ʻe heʻeku faʻē, ʻemau ʻi Tonga ni, faʻa tokanga, he kei moʻui, tokanga kia Vuki. He feʻahiʻaki, ko e meʻa pē ʻa Mataika, Vuki. Fai e fakataha. Pea ʻoku ou fiefia lahi au he ʻaho ni ke tuʻu hake mo meʻa mai kia au. Hangē pē ko e lea ko ē ʻa Kilieta. Ke mou sio ha feituʻu ka mou ʻilo ko e kiʻi motuʻa pē au mei he funga Mataika mei Fuatufutele. Ko e kiʻi Nanise pē pea mo Sione Foli. Ko Sione Foli pē, kapau ʻoku ʻikai ke mou fakatokangaʻi ha feituʻu pea mou ui mai Sione Foli, ʻe te u meʻa atu au Nanise. Tala foki ia hotau kiʻi motu. ʻA fakafiefia hotau kiʻi, ka ʻoku ou fiefia lahi, ʻe fakafetaʻi ki he ʻEiki he faingamālie ko eni, ʻo ʻofa lahi atu ki he faʻē. ʻOku ou tui pē au, tau takitaha pē faʻē, ka neongo ʻenau, ʻe tukutuku atu e ngaahi faʻē kimuʻa ʻoku nau ʻi he holomuʻa e ʻalunga. Ka ko au he puleʻanga mo e talanoa māfana he efiafi ko eni. ʻE ngalo nai ʻafē hoʻomou fofonga ngaahi faʻē. Ko e tangata ni. Ko e faʻē. ʻOku ou tui pē ko e fatongia tatau pē naʻe fai ʻe, ko e faʻē ʻa e mātuʻa ko e kiʻi motuʻa. Ka ʻikai ke poto ia ha meʻa ʻe taha ʻa e fineʻeiki. Ka naʻa ku ʻilo ʻa e meʻa naʻa ne akoʻi kimautolu ki ai. Ako e moʻui ʻe masiva. Ka ʻoku ou tui, ʻoku fetafeʻaki pehē pē e ngaahi ngāue. ʻOfa lahi atu, ʻIlisa, kia koe. Pea mo e fononga ʻoku fai. Neongo ʻoku ʻikai faʻa felongoaki ʻi he fehaʻaki he kiʻi. Ka ʻoku ou tui, ko e ʻamanaki melie ʻoku tau fai. Tala mai he taha kiate kitautolu, ʻe ʻikai ke tau fetaulaki tautolu pea mo e kaunanga ko ē kapau ʻe ʻikai ke tau fou he hala mo e moʻoni mo e moʻui, ka ko hai? Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku melie e ʻamanaki, ʻIlisa, ke ta fetaulaki, ʻo faitoka. He ko e ʻuhinga ko e hā? He ʻoku ou fakapapauʻi e meʻa ke u mātā ai koe. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu he ngaahi fofonga kotoa pē, ʻofa atu he fanga tuofāfine, kapau ʻe anga e tuʻunga ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi au, ke u laveʻi pē koe pea ko Lilieta, te ne hanga ʻo ʻiloʻi e anga e tuʻunga kia au kia moutolu. Au hangē ko e lau, koloa pē ʻoku ʻiloʻi au ko e mataika au. Pea ʻoku ou matamataika ai pē au. ʻE, pehē ʻa e ʻofa atu, pea kiate kimoutolu, ʻe maʻu faingamālie, mālō. Ko e kole pē ke u hūfanga atu pē he ngaahi tala fakatapu ʻo kamata ʻaki ʻa e ouau ʻo e efiafi ko eni, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u kaungā kau ʻi he manatu melie ki he faʻē, ko e kui, ko e tokoua, pea mo e huliheitanga ko eni ko ʻIlisa. Ka kimuʻa ke fai e manatu melie, ʻoku ou fiemaʻu pē ke fakahoko atu au. Ko hoku hingoa ko Malia Latuʻila, ko ʻeku lele mai mei he vai ko Puna mo e funga tufutele. Ko ʻeku tuʻu he houa ko eni, ko ʻeku pikinga pea mo e tokoua ko eni ʻia Vuki, pea mo ʻeku kui ko Maʻata, ʻoku ʻi ai e fahu ʻo e efiafi ko eni. Ko e ʻofefine au ʻo ʻAnamanu pea mo Vainikolo Selu, mei Mataika Vavaʻu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e moʻui ʻa ʻIlisa, naʻe fai e feohi mo ia ʻi Tonga. Taimi lahi, lele atu ki Tonga ki he ako, pea fai e afe mai ʻi Longolongo, taimi naʻa nau kei nofo ai ʻi Longolongo. Ko e taimi pē ʻoku ou hū atu ai ki he matapā e fale ʻo ʻIlisa, kaila ʻa ʻIlisa kia Hemileti, ngaohi mai ha meʻakai ke kai ʻa Malia. ʻOku ou kei tamaiki he taimi ko ia, ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino kiate au ko e hā ʻa e anga e tuʻu ʻa e fāmili. Ko e talaange ʻe ʻIlisa, ʻoua ʻe fakahelaʻi Hemileti, ko ʻeku afe mai pē ʻaku fakalea atu. Talamai ʻe ʻIlisa, ka ʻikai, nofo heni ke ngaohi ha meʻakai ke ke kai. Ko e fefine ʻofa, fefine ʻofa ʻi he fāmili, ko e fefine ʻofa ʻi hono fanga tuongaʻane. Taimi lahi mau ō ʻo nofo ai taimi ʻe niʻihi. Ka ʻi ai ha meʻakai lelei he ʻapi ʻoku ou fanongo pē, ʻOsimani, kofukofu ē pea molua ʻave ki he ʻapi ʻa Mikimeta. Ka ʻi ai ha kiʻi meʻa lelei, tā atu ke lele mai ʻo afe mai heni ʻo ʻoatu e kiʻi meʻatokoni ko eni ke ne kai. Ko e meʻa ia naʻe fakatokangaʻi ʻe he moʻui ʻa ʻIlisa he taimi ko eni. Pea naʻe ʻikai ke ngata pē ʻene ʻofa ʻi hono lotoʻi fāmili, ka naʻe ʻofa pē ʻa ʻIlisa ʻo ʻofa kāinga, pe ko hai pē ha mataika ʻe ʻofa ki ai. Pea taimi lahi ʻoku ou feohi pea mo ʻIlisa, ko e ngaahi vahevahe mo e ngaahi manatu melie ʻo e efiafi ko eni, ko e ngaahi meʻa pē ia naʻe sio tonu ai he moʻui ʻa ʻIlisa. Ko e tokotaha naʻe anga fakatōkilalo. Ko e tokotaha naʻe moʻui fiefia. Ka naʻe hulu atu ʻia ʻIlisa ʻa e ʻofa. Tatau pē ʻene ʻofa ki he fāmili ʻa Hemileti, pea mo ʻene ʻofa ki hono fāmili. Ko ʻeku manatu melie fakamuimui kia ʻIlisa taimi naʻe aʻu mai ʻi heni ai ʻa ʻIlisa. Pea taimi ko ē naʻá ku kei ʻōtanga nofo ai, ʻilo ʻe ʻIlisa ʻoku ma vāofi. Holi maʻu pē kia Senilini ke feingaʻi ke u ʻalu ange maʻu pē ʻo ʻeva ange ki ai ke ma nofonofo. Ko e fefine moʻui fiefia, pea ʻoku ou ako ai ngaahi meʻa lahi ai ʻi he moʻui ʻa ʻIlisa. ʻIlisa, ʻoku ʻofa lahi atu ki ho fofonga ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou manatu melie, ko e kiʻi fahu ko eni ʻoku tangutu ko eni, ko e ngaahi tama ʻa ʻIlisa. ʻE tala pē ʻe ʻIlisa, ko ʻene taʻahine pē ʻa Maliete. ʻAho ko eni ʻoku langilangi ʻa Maliete ʻi he ʻaho ko eni. Mo e kiʻi tuʻunga fale ʻoku te tupu hake ai. ʻi he fakalāngilangi kuo mou fai he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō loto houngaʻia ki he fāmili hono kotoa ʻa e fakahikihiki mo e fakalāngilangi ʻo lave ai ʻa e tuʻunga falekovi. ʻIlisa, ʻoku mau ʻofa lahi atu ki ho hūfanga. Te u ʻai haʻo fononga pea ke muʻomuʻa atu. Ka mau toki muimui atu ʻi he tuʻa ʻo Susana. ʻOfa lahi atu. Tuʻa ʻofa. Fakatulou atu ki he taʻahine pahu ʻo e ʻaho. Kae pehē ki he faifekau ka ko e pahu ʻo Lilieta. Pea pehē foki ki he kāinga kotoa. Kātaki pē he toe ʻohonoa hake. Ne u pehē ko e haʻu taʻokete ʻo fai haʻane manatu melie. Ka ko ʻene haʻu ʻana tala fāmili. Tala ʻena fakafāmili pea mo e faifekau. Naʻa ku kole ange ki ai ke tuku muʻa ka au ke u haʻu. ʻOku ou toʻu mo ʻIlisa. Ko e ngaahi naʻa ku nofo mo ʻIlisa. Kae vili foki ke haʻu ta ko e haʻu ia fai ʻene tala fāmili ʻana ia pea mo e faifekau. Fakamolemole ko e siʻisiʻi pē au ia Lilieta. Mahalo ʻikai ke puli e finemotuʻa ni ʻia taha ʻia moutolu. Pea fakamolemole pē Vinola ʻi he toe tuʻu hake ʻo ʻohonoa. Ko e fie ʻoatu pē kiʻi manatu melie, naʻe hiki mai ʻa Vuki pea mo ʻIlisa mo Sāmiu ʻo mau nofo, he mau faifekau ʻi Nukuʻalofa. Pea ko ʻIlisa, ko ʻemau kui ia. Ko e fakahingoa he tangataʻeiki. Ka naʻe hoko pē ʻa ʻIlisa ia, ko e kiʻi fahu ia ʻia mautolu. Ko e taimi ia ʻema kei tutupu hake, ʻo fie ʻalu kasi ʻo faiva, mo ʻalu ʻo hilahila holo ʻi Nukuʻalofa. Fafanaʻi ʻa ʻIlisa, poaki ki he tangataʻeiki te ta laka ki kolo, mane foʻi sikaleti. Poaki ʻa ʻIlisa, matepi atu ʻo ki kolo, ʻala ʻIlisa ʻave au ko e ʻalu ʻo sio faiva, ʻalu maluʻi, naʻe hoko ʻa ʻIlisa ko e kiʻi seiva. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fiemaʻu, teke ʻa ʻIlisa ke fakahoko ki he tangataʻeiki. Ko e foki ʻikai te u lava lea he taaʻi au. Ko ʻIlisa pē. Pea ko e lōloa e ʻalu mo e nounou, te ma kei hao pē. ʻOua pē te u ʻalu tokotaha he taaʻi au. Ko e ʻalu ko ē mo ʻIlisa hao. Pea ma lele atu ki Vavaʻu mo e tangataʻeiki ʻo tuku ai au. Pea haʻu ā mo ala faʻē ʻa e fahu, mau ō mo ʻIlisa kau he kiʻi vaʻinga ʻi Mataika. Pea fai e kiʻi vaʻinga ʻo mau kiʻi fuhu ai mo e kau vaʻinga. ʻIkai ke mau ʻilo, taʻutu pē ʻa fakaanga, mahalo ko e meʻa ko ē pē ʻa fakaanga. Mei hono fale ʻo ʻiloʻi kātoa mai ʻemau meʻa naʻe fai. Ko e faʻē foki ia ʻa e fahu, ko e pau lau lōtaha. ʻOsi pē meʻa mau mātuku. ʻOsi e fakaefiafi kuo ui ange faʻē ko eni ʻa liu mai ko tuʻa. Sami, ko e hā hoʻo meʻa naʻe fai? Ko e hā? Ko eni ko e fekau eni meʻa fakaanga fiemaʻu ko ē. Siʻi kau meʻa, ko e pehē mai pē ko fakaanga, ʻosi ongoʻi pē kita ʻoku mokulu hoto laʻi hulu, he ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko. Ko fē ʻoku ʻalu atu, ko e faʻē ʻa e fahu, mo ʻIlisa kuo na ʻosi taʻutu mai ai, mo e tokotaha. Mau ō atu ʻo taʻutu atu e kau fefine mo e mālualoi kuo nima. Ka lea mai fakaanga. Mou ʻilo e meʻa ʻoku mou ō mei ai, ko e pehē atu. ʻIkai, ko e hā e meʻa ʻoku fekau ange ai ke mau ō mai? Ko ʻeku fiemaʻu he ʻaho ni, ka ʻoku tuku e fuʻu vaʻakau he tafaʻaki. Mau siosio pē ki he fuʻu vaʻakau. Fiemaʻu he ʻaho ni ke mou ō mai ki heni, ko e anga kovi naʻa mou fai he ʻaho ni he vaʻinga. Pea ʻoku ou mā ai hoʻomou meʻa ʻoku fai. Mau fesiosiofaki foʻi toko tolu, pe ko hai ʻe ʻuluaki taaʻi. Sio mai ongo ua kau, ko sio atu kia ʻIlisa, sio kia Moala, pe ko hai ʻa mautolu ʻe ʻuluaki taaʻi, he ʻoku tuku e fuʻu vaʻakau he tafaʻaki. Mau fakaanga. Ko e meʻa naʻa mou kei ai mo e fonua. Naʻa mau foʻi mautolu ia pea naʻa nau foʻi nautolu pea nau kape mai nautolu kia mautolu. Ko e hā e kape? Kanga sapa pusi. Ko e meʻa naʻa mau ʻita ai, ʻio, mau ʻita he nau lau, he male au. Sai, ko e tala atu eni he ʻaho ni kia moutolu e meʻa ko ē. Mo e meʻa ko ia, ko e meʻa moʻoni. ʻOua naʻa mou toe mā ai. Ko e meʻa moʻoni. Ka naʻe ʻikai ke u fakaʻapaʻapa Naʻe tali ʻaki kimoutolu. Ka ʻoku ʻikai ke u lava ʻo ala kimoutolu, koeʻuhi ko hoku fanga tuofāfine. Mau fiefia, mau tangutu ko ia, mau fiefia kātoa. Ka ko e manatu melie pē ia kia ʻIlisa, koeʻuhi ko ʻemau feohi hake ʻemau kiʻi toʻu pea pehē ko Kalile. Ka mau ō ko ē ki he ako, ko ʻene fuhu pē ʻa ʻIlisa, kau ai pē mo au mo Moala, ma fuhu. Naʻa ka fuhu ʻa Moala, ʻe mei fuhu pē mo ka Moala he ʻaho kotoa he ako. Ko ʻema kau ai pē mo ʻIlisa he kelekele ako, koeʻuhi ko ʻene ʻalu ʻana fuhu ka ma kau mau mo ʻIlisa he kelekele ako. Ka ko ia kāinga ʻoku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu pea fakamālō pē ko e taʻokete he meʻa siʻi kei maʻu ha moʻui ke lava he ʻaho ni lea atu ko e fie tuʻu pē eni ia, langolango pē ki siʻene lea naʻe fai, mou fakamolemole, mou ʻilo pē kuo 80, kuo taʻe tō e laʻā. Ka ʻikai ke lava tuku ke fakahoko atu homau ʻofa ki he taʻahine ko ʻIlisa. Naʻe fai pē feinga ke lava mo Sāmiu. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi faingataʻa ʻi he ngāueʻanga ʻoku ke ʻi ai. Ka ʻoku ʻikai ke lava ke fai ha ʻapi. Ka ʻofa lahi atu ki ho fofonga ʻIlisa. Momeniti fakaʻosi naʻa tau feohi ai ʻi siʻi ʻapisia Menti, naʻa tau feohi fakaʻosi ai mo koe. Ka ko e ʻofa lahi atu ki ho fofonga, ka ke teu ʻa ho folau, tala atu homau ʻofa ki he kau muʻomuʻa. Mau ʻofa lahi atu meiate au. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu, kae tuku muʻa ke u kau fakataha pē pea mo e fāmili ʻi he faingamālie kuo tuku mai. Teʻeki ke fakahoko ʻa e kiʻi manatu melie ko eni ki he faʻē ko eni, kau fakahoko atu pē muʻa. Ko hoku hingoa ko Kilisitina Kava Pauta. Ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu, fakamolemole fāmili, kae tuku pē muʻa ke u fakafofongaʻi atu ʻa ʻeku faʻē he fono. Ko hoku hoa ko Mosaʻati Pauta, pea ko ʻene faʻē ko Lovilati Pauta. Ko e faʻē ʻa Lovilati ko Lesila. ʻOku ʻuhinga ai ʻa ʻeku tuʻu ke fakafofongaʻi pē ʻa Lovi he efiafi ni. Neongo ʻoku ʻi heni pē loto Lovi he ʻaho ni, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u kau fakataha mo kimoutolu fāmili ʻi he talanoa ki he faʻē ko eni. Ko ʻeku manatu ki he faʻē ko eni, ko e fuofua taimi naʻa ku fetaulaki ai pea mo ʻIlisa, ʻi he taimi naʻe fononga mai ai ʻe hiki atu ʻenau tangataʻeiki ʻa Vuki. Ko e fuofua taimi ia naʻa ku fetaulaki ai pea mo e faʻē ko eni. Neongo ko hoku tuʻunga kia ʻIlisa, ko hoku matāpule. Ko e taimi naʻa ku ʻilo ai ʻIlisa, ʻi he kiʻi vahaʻa taimi naʻa ne fononga mai ai he putu ʻene tangataʻeiki. Naʻa nau fononga ange ki ʻapi. Kuo vālenga he pō. Ke kole ʻa hoku hoa ke lava mai ʻo fakafofongaʻi ʻa e taumuʻa ʻi he meʻafoaki ʻo Vuki. Kāinga, ʻoku ou tangutu pehē, pea u pehē, hangē pē ko e lea ʻa e faʻē ko eni ko Lilieta. Sai ange haʻu ʻeku nofonoa. Koeʻuhi ke u kau pē he manatu melie ki he faʻē ko eni. Ne aʻu ange ʻa ʻIlisa pea mo ʻElina ki ʻapi pea mo Meleakolea. ʻO kole ange. Koeʻuhi he ʻikai ke lava Lovi, ʻa e faʻē he fono, ke ne fakaʻilongaʻi e taumuʻa ʻo e meʻafoaki ʻo Vuki, koeʻuhi ko ʻena fakaʻapaʻapa. Kae ʻomai pē muʻa ʻa ʻene kiʻi tama, ne tokotaha pē, ke hoko ia ko e fahu ʻo Vuki. Ko e ʻio ʻa e tangataʻeiki ʻa Mosaʻati, koeʻuhi ko e lea mālie naʻe fai ʻe he faʻē ko eni. ʻuhinga ai ʻa e loto ʻa e tangataʻeiki ke ʻomai pē ʻa Mōsese ke haʻu ʻo fakafofongaʻi ʻa e taumuʻa ʻo e ʻaho ko ia. Hangē pē ko e ngaahi lea kimuʻa, ko e faʻē ne anga fakatōkilau. Ne ʻosi e meʻafaʻeiki ʻo Vuki, pea maʻu ʻa e nofo ange ʻa ʻIlisa ki ʻapi. Ko e fakalaulaunoa ange ki he faʻē. Aʻu ki ha taimi, ʻi ai pē ha meʻa ʻi ʻapi, kuo ʻosi aʻu ange ʻa ʻIlisa, ʻE Tina, ʻomai e kiʻi meʻangāue ko ē ke u ʻalu au mo ia. Tina, toʻo mai e kiʻi meʻa ko ē ke u ʻalu mo ia. Naʻa ku ʻilo ai ʻa e founga ʻa e faʻē ko eni. Ko e faʻē naʻe anga faingofua, pea loto ʻofa. Pea naʻe ʻikai ke hanga ʻe ʻIlisa ʻo fufū ha meʻa ʻe taha ʻi hono loto. Ko e meʻa pē ʻoku ou manatu melie ki ai, naʻe ʻalu ange ʻa ʻIlisa ʻe taha ki ʻapi. ʻOku ou tangutu, pea pehē mai ʻa ʻIlisa kiate au, Tina, hangē pē ko e lau ʻa Seilinī, ko e fefine ko ʻIlisa, ʻoku ne fononga mai ki he fonua ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe laʻi ai. ʻOku lava pē ʻIlisa ia ʻo ʻai pē meʻa ʻoku ne fiemaʻu, he ʻoku takai pē ʻIlisa ia ʻo kole holo pē ki he kakai, koeʻuhi ʻa e meʻa ʻoku ne fiemaʻu. Pea fononga ange ʻa ʻIlisa ki ʻapi ʻo kole mai, Tamai, Tina, ʻomai e kiʻi meʻa ko ē ke u ʻalu mo ia. Pea tangai ʻo ʻalu pē koe ʻo toʻo. Pea tuku e kiʻi puti vai he matapā, pea pehē mai ʻa ʻIlisa kiate au, Tina, te lava toʻo mai mo e kiʻi puti vai ke u ʻalu mo ia? Pea u pehē, hangē ko e lea ʻa e faifekau, ʻoku lea pē foki ʻa Mataika, ko e meʻa ko ē ʻa Sone Foli, ko e meʻa pē ʻa Nanise. Pea u pehē atu leva pē kia ʻIlisa, haʻu pē koe ʻo toʻo. He ʻoku sai pē ko e puti vai pē ʻo Mosati. Pea ke ʻalu pē koe mo ia. ʻOku ou tangutu pehē, ʻoku ʻikai ke ʻi heni foki hoku hoa, he ʻoku ou tui kapau naʻe ʻi heni hoku hoa, te ne talamai kiate au ke ʻoua te u hā lea, he ʻoku ʻikai ke u lea au, he ʻoku ʻikai ko ha Mataika. Ka koeʻuhi foki, ko e fotu ʻoku ou fai he ʻaho ni, hangē ko e lea, ko e ngaahi lea kimuʻa, ko e ʻi ai foki e kiʻi kalapu, ʻoku ui ko e kiʻi kalapu ʻa e Vai ko Tufutele. Pea ʻoku fakalele e kiʻi kalapu ko eni ʻi ʻapi. Pea ko e talu e folau hoku hoa ki Tonga ʻo ʻave e kiʻi meʻangāue ʻa e kalapu, naʻa nau hanga ngāueʻi ko e feingaʻi ʻa e kiʻi misini vai. Koeʻuhi he ko e kiʻi maʻunga vai ko ē ʻa Mataika ko ē he taimi ni, ki he kiʻi hako tupu ko ē ʻo Mataika, ʻoku teke mo au ki Mataika. ʻO leva hoʻomou ʻalu, ka leva feingaʻi e misini vai ke moʻui, ka mou toki ō ki Mataika, ko e ʻuhinga, he ʻoku lele pē vai he pongipongi pea ngata he 10, pea tuku leva e vai ia ʻo tuku moʻui pē ʻaho ʻe taha. Pea ʻoku fononga atu hoku hoa, ke ʻave ʻa e misini vai ʻa Mataika, ke feingaʻi ke lele vai he ʻaho kotoa pē. Pea ʻoku ʻuhinga ʻeku tuʻu mai ke u fakafofongaʻi atu pē ʻa e hoa, fakataha pea mo e fineʻeiki, ʻofa atu ki he taʻahine fahu ʻo e ʻaho ni. Mālō e fakalāngilangi, pea ʻoku lāngilangiʻia e taʻahine ko ʻIlisa he ʻaho ni, koeʻuhi he ʻoku tonu e taumuʻa. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē he ʻaho ni, tauange pea mo e ʻEiki ʻIlisa, ke ne teuteu e hala fononga, pea ke folau ʻa tala atu homau ʻofa ki he kau muʻaki, leveleva e malanga, tau tatau atu. Ko e toki mai tamai e fai mo e tatu. ʻetau ʻapi pea tautolu ʻi māmani. Meʻa mahuʻinga fiemaʻu ke teuteu ʻetau moʻui, teuteu ke ʻi ai e ʻaho. ʻE ʻi ai pē ʻaho. Fiemaʻu ke fakapapauʻi ʻetau moʻui. Fē ʻapi te tau ʻi ai. Pea ʻoku ou tui ko e ʻapi ʻosi fai, ʻosi ʻi ai e teuteu ʻa e fefine faʻē ko eni kuo ʻosi ʻi ai ʻa ʻIlisa. Faingamālie leva ko eni ke toe fakalōloa. ʻE fai atu pē ngaahi manatu melie ʻe tolu, ʻosi pē ko ia te tau hoko atu leva ki he fai lotu fakaʻosi ʻa e fāmili ʻi he efiafi ko eni. Te u fai atu pē, kuo pau pē te u fakahoko atu ʻa e manatu melie ko eni, pea ʻosi pē ko eni ʻeku lea, ʻe hoko mai ʻa Mele Akolea Muna, ko e ʻofefine lahi ʻa Sāmiu Muna. ʻOsi pē ko ia te tau sio leva ki he vitiō, ko e lea mai taha e fanga mokopuna ko ē ʻi Tonga. ʻEne manatu melie ki he faʻē ko eni. Te u fakahoko atu pē au, ko e hingoa ko Vinola Cook Tuʻikolovatu, ʻoku ou maʻu hoa ki he funga ʻo e taka. Ki tamasiʻi talavou fakaʻofoʻofa ko ē ko ʻOfa Tuʻikolovatu ko ē. Mou sio mai pē ko e meʻa naʻe tō ai au, ē. Talavou ʻaupito pea ko e foʻi beautiful ʻaupito pē kakai mataʻika ia. Yes? ʻIo, mou ʻēmeni, mou ʻēmeni mai ki ai kau mataʻika. So, anyway. Ko e hingoa ko Vinola, pea ko Hangalau, ko e kuneu, ʻoku ou maʻu hoa ki he tamasiʻi ko ʻOfa mei he funga ʻo e taka. Pea ʻoku ou toki fanongo he pō ni, tā ko ē ʻoku ou hoko pē ki heʻeku great auntie ko eni ʻoku ou kui ʻaki ʻa Lilieta. Ko e ʻUlutotefua, ē? ʻOku tokotaha pē tama ko Jasmine. I only have one daughter, my beautiful daughter there at the back, Jasmine. Pea ko au, ko e lahi taha au he fānau ko eni ʻo Mōsese mo ʻElenoa, mau fānau fefine toko ono, hala he tuongaʻane. Ka ʻoku mau tuongaʻane pē kia ʻOfa, ko Pila, ko Lemanikiesa, all our brothers, ko ND, ngaahi fanga tuongaʻane mei Tonga, ko Joe mo Sami, hangē ko e meʻa naʻa mou sio ki he vitiō e lea mai ongo tuongaʻane ko eni, mau tuongaʻane pē kiate kinautolu. Pea naʻa mou fanongo pē he lea ʻanenai, ko ʻemau faʻē ʻa ʻElenoa, ko ia ʻa e fuofua tokotaha naʻe mate. Tuku kehe ʻa Feleti, ko e kiʻi tamasiʻi naʻe mate pē ʻene pēpē. Ka ko ʻemau faʻē, ko ia naʻe hiki atu ʻi he 1997. Pea he kei moʻui e faʻē ko eni, ʻi he 19, ko ʻeku maʻu ko e 1985. Ko ʻeku fuofua ʻalu atu eni ki Tonga, naʻe fāʻeleʻi pē au heni, tupu hake heni, maheni pē au mo e tafaʻaki ko eni ko e tamai. Pea ko e toki fuofua taimi ia ke u ʻalu ai ki Tonga. ʻO fetaulaki ai, feʻiloaki ai mo e faʻē ko eni, first time. Pea ko e manatu melie ʻoku ou maʻu fekauʻaki mo e faʻē ko eni, kuo mou ʻosi fanongo kotoa pē ki ai, ko e fefine ʻofa. Fefine ʻofa. Mau sio pē kia ʻIlisa ko e faʻē pē kiate kimautolu. Pea ʻoku ou fetalanoa pē kāinga, ngaahi pē ngaahi lea maheni, faingofua pē. He kuo tupu hake ko eni ko ē ʻi Nuʻusila ni, naʻe talanoa maʻu pē ʻemau faʻē, ki he anga ko ē e tupuʻanga ko ē ʻi Tonga. Masiva, tupu he mātuʻa masiva. ʻI ai taimi lahi ko e haka ʻa e manioke, ko e manioke naʻe tufa ke kai he fānau, pea ko e vai, ko e meʻa naʻe maʻu ʻe ʻAna Muvuki. Pea ʻikai ke ngalo ʻiate au ʻa e talanoa ʻa e faʻē ko eni ki he anga e tupu ʻi Tonga, ʻa e masiva. Ka ko e meʻa naʻe koloaʻia e fāmili ko eni, ko e maʻu e ʻofa, ko e fāmili nofo feʻofoʻofani. Naʻa nau maʻu ʻa e ʻEiki. Tatau ai pē pe ko e hā e meʻa naʻe maʻu, pe ko e anga fēfē mata e fale, pe ko e kiʻi fale naʻe fai ai e tupu. Naʻe oʻi, pea naʻe ngaohi, pea naʻe tō ʻa e meʻa ko e ʻofa ʻiate kinautolu. Pea naʻe fuofua ʻalu atu ko ē ki Tonga, ko e meʻa pē naʻe vakai ki ai he ʻalu ki Tonga. Kuo u tupu hake heni he fonua ko eni, faingofua meʻa kotoa. Te ʻalu atu pē kamosi e vai, he haʻu e vai māfana. Te ʻalu pē kamosi e te palaki, haʻu e moʻui e ʻuhila. Easy. We have an easy life here, those of us born here in New Zealand. Pea taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai ki Tonga, ʻoku ou vakai mo sio ki he faʻahinga moʻui kehe. Pea u vakai ki he anga e feʻofoʻofani e nofo e fāmili ko eni. Pea ko e meʻa naʻe u vakai ki ai he faʻē ko eni, ko e hā pē meʻa naʻa ne maʻu, naʻa ne foaki. Naʻa ne fakahā ia ki heʻene tōʻonga moʻui, ʻene ʻofa ki he tokotaha kotoa pē. Pea ʻikai ke ngata pē ia ʻIlisa, ka ʻoku ʻi ai mo ʻemau faʻē taha kuo ʻosi hiki atu ko ʻIunisi. Ko e meʻa naʻe siʻi fai he faʻē ko eni, ko ʻene hanga ʻo ʻalu ʻo Ha ko e boil ʻa e vai. ʻIkai ke ʻi ai ha tīpota, ko e toʻo pē kulo, ʻai e vai, kiʻi e vai mei he vai sima, tafu e afi, ʻikai ke u ʻilo ʻe au. Toki fafangu pē au he pongipongi ke u ʻā hake ke hūfanga he fakatapu. ʻO Nola, haʻu ke ke ʻalu ʻo kaukau. Pehē foki au ko e shower like here in New Zealand. I thought it's just out there, you know, switch the thing, the tap and that. Pea ko e meʻa ʻoku ou manatu ki ai, ʻoku ou pehē ʻe au ia, it's like New Zealand. Pea ko e siʻi pehē mai e faʻē ko eni ʻa New Zealand, haʻu, haʻu kita, haʻu, haʻu, haʻu. I was like, oh, okay, okay. And then after that, ʻalu atu, open the door, and then, ʻohovale e mata ʻoku ʻi ai ko e fuʻu hapa, hangē ko e fuʻu tub, ē? Aluminium tub. Ko e topu, ko e tini, thank you. Ko e fuʻu tini. Fuʻu tini. Pea u tuʻu ʻo sio, pea pehē ko e, ʻalu kau ane ko e. And I'm going, ke u kaukau fēfē? You know, tuʻu hake, you know, and I'm used to just turn on the tap, it's easy. Ka ʻikai ke u siʻi ʻilo ʻa e meʻa ʻa e ongo faʻē ko ē naʻe fai, te u ʻalu ʻo tafu e afi. Tuʻu e kulo he vai ke māfana koeʻuhi ke u kaukau, hūfanga he fakatapu. Pea u sio ai ʻa e ʻofa e faʻē ko eni, ko e hā e meʻa naʻe lava ke ne fai, naʻa ne fai mai kiate au he ʻalu atu ko e fuofua taimi ʻalu atu ki Tonga. Pea ʻoku ou fetalanoa pē ngaahi manatu melie, meʻa ni naʻe talanoa mai heʻemau faʻē ʻe ʻElenoa. Lahi mahalo e niʻihi eni ʻeku fanga kāsini ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu, mahalo mo kimoutolu pē. ʻOku ou fanongo pē, oh, fefine fiefia, fefine. But I'm gonna tell you the truth. ʻA e ngaahi meʻa mahalo ʻikai ke ʻilo ki ai Moana. ʻOku ou fanongo ki he lea ko ē ʻa Moana, now I know tā ko e hoko ʻa Moana pē hoko ki heʻene mami heʻene talanoa. I'll get to the point. Ko e meʻa naʻe talanoa mai ko ē ʻe ʻElenoa kia mautolu, naʻe faʻu ʻa ʻAilisa ko e kiʻi kumā. Pea ko e kumā foki, they like to eat sweet things. Saiʻia kai suka. Ko ʻIlisa naʻe saiʻia he meʻa meli. Pea naʻe faʻu ko e kiʻi kumā. Pea ko e kiʻi taʻahine naʻe tupu hake, ko e kiʻi taʻahine loto lahi. Hoko pē ka foki. Loto lahi. Pea ka ʻita ʻa ʻIlisa, ʻe fakalongolongo ia, kapau ʻikai ke loto ia ki he meʻa ko ē ke fai, ʻe ʻikai ke lea ia. Ko e meʻa naʻe talanoa mai heʻemau faʻē. Pea ka hangē ko eni ko e meʻakai, hangē ko e talanoa ia he taimi ni ʻikai ke ha kiki. Haka pē manioke, tā nena e pā inu e vai, kae siʻi ʻai manioke ke kai he fānau. Pea ʻita ʻa ʻIlisa kapau ʻikai ke ha kiki. Pea ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe ʻIlisa, ʻalu ia ʻo tangutu ʻi he loto laʻā. Tangutu ʻi he loto laʻā Moana. Koeʻuhi ko ʻene ʻita ʻo ʻikai ke ha kiki. Pea ko ʻemau faʻē, ko e faʻē, ko e fefine naʻe fiemālie pē. Hā pē meʻakai naʻe maʻu, tatau ai pē pe ko e ʻi ai ha meʻakai, ha kiki pe ʻikai, naʻe fiemālie pē. Pea ko ʻene faʻa talanoa mai pē, faʻa ʻita ko ē kia ʻIlisa mai, taimi tonu ke fiemālie mai ha kiʻi kumā. Hē? And see, maybe some of you did not know that about Auntie ʻIlisa, but manatuʻi ko e talanoa eni he kei kiki. He ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi tōʻonga heʻete kei siʻi. Ka ko e ngaahi meʻa eni ʻe manatu melie ki ai ʻeku moʻui, ngaahi meʻa naʻe talanoa mai heʻemau faʻē, anga ko ʻene tupu ʻi Tonga mo ʻene tehina, koeʻuhi naʻe mavahe mai ʻemau faʻē mei Tonga ki Nuʻusila ni ke mali mo ʻemau tangataʻeiki, ko ʻene taʻu 18 ia. Pea ko ʻene sio fakamuimui pē ʻi heʻene sister ko ʻIunisi, ko e taʻu 10 ʻa ʻIunisi. Pea toki hangē ko e lau, fai e fononga ʻo mate ʻemau faʻē, toki haʻu ʻa ʻIunisi kuo ʻosi tōmui, kuo ʻosi tanu ʻa ʻElenoa ia. Pea ko e ngaahi talanoa ʻoku ʻomai ʻe manatu melie, ko e faʻē ko eni taimi naʻe mate ʻemau faʻē, naʻe ʻi ai e taimi naʻe haʻu ʻo kiʻi nofo ai mo kimautolu he taimi naʻe mate ai ʻElenoa. Ne haʻu ʻo nofo mo kimautolu, ʻo fai e ngaahi fatongia ʻo e faʻē. Koeʻuhi naʻe mate ʻemau faʻē ko ʻene taʻu 41 pē. Ko e taʻu 21 ia he taimi ko ia, just turned 21. ʻI ai leva e fanga tehina ʻe toko nima. So, it was a hard time. Mole faʻē ʻa e falalaʻanga. Ka naʻe haʻu ʻa ʻIlisa, ʻa e faʻē ko eni ʻo nofo mo kimautolu he kiʻi vahaʻa taimi naʻe mole ai ʻemau faʻē, ʻo fai e ngaahi fatongia fakafaʻē kiate kimautolu. Naʻa ne ʻofa ʻia mautolu, naʻa ne fai e fō, fai e ngaahi meʻatokoni, ngaahi meʻatokoni ke mau kai. Pea ʻoku ou fiemaʻu pē ke u siʻi ʻai atu pē e ngaahi manatu melie ʻeku fanga tehina ʻi heʻenau loi. ʻA e ngaahi meʻa naʻa nau tala mai, meʻa naʻa nau manatu kia ʻIlisa. Pea ko Pelenaise naʻe taʻu 3. Taimi naʻe mate ʻemau faʻē naʻe taʻu 3 e siʻisiʻi taha ʻia mautolu. Pea ko e meʻa ne manatu melie ki he faʻē ko eni he taʻu 21 ko ē ʻa Pelenaise, ne manatuʻi haʻu ʻa ʻAnti ʻIlisa, haʻu ʻa Māmā ʻIlisa ʻo teuteuʻi ia. Ko e ʻuhinga e mate maʻu faʻē. Pea ʻikai ke ngata ai ko ʻElina, ko e faʻē ia kia mautolu. Ko ʻIlisa mo ʻElina naʻa haʻu ʻo teuteuʻi e tehina ko eni heʻene taʻu 21. Ngaohi ʻe ʻIlisa e teunga tauʻolunga ʻa Pelenaise ki heʻene taʻu 21. Ko ʻElenoa, ne manatuʻi mo ne talanoa, taʻu 21 ʻa ʻElenoa, haʻu ʻa ʻIlisa. Fai ʻene fatongia ko e faʻē, koeʻuhi ko e mole maʻu faʻē. Ngaohi e teunga tauʻolunga maʻa ʻElenoa heʻene taʻu 21. Pea neongo naʻe mahamahaki ʻa ʻAnti ʻIlisa, naʻa ne fai pē ʻene fatongia kia mautolu kotoa siʻi faʻē mate, ke ʻi ai pē ha kiʻi teunga tauʻolunga ʻe fanga tehina he taimi naʻa nau taʻu 21 ai. Neongo naʻe mahamahaki ʻa ʻIlisa, ka naʻa ne fai ʻene lelei taha ʻi heʻene ʻofa ʻaki ʻa e meʻa naʻe malava ʻe hono nima. Naʻe talēniti ia ʻa e fefine ko eni, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Moana. Poto he ngaohi teunga tauʻolunga. Pea manatuʻi e taimi ʻe taha naʻe haʻu ʻo mau kiʻi nofo, ne hanga ʻo ngaohi mo e fanga kiʻi helu, pine teuteu ko eni ko e matalaʻi ʻakau ʻa ia ko e ʻai he ʻulu ko eni kia tautolu kakai fefine. ʻOhovale pē au kuo haʻu ki ʻapi kuo ʻosi fokotuʻu mai foʻi meʻa ʻe valu pē. Ko e hā ke fakatau, ke siʻi maʻu haku tola nola. And I'll be honest, I didn't like it. I didn't like it because that's not my style. I didn't like the way, but you know, I said, "Auntie, it's very beautiful, beautiful colors." So what did I do? I didn't wear it. I sold it for her. Eh? So I helped in that way. I didn't wear it, but I sold it for her ke siʻi maʻu e kiʻi tola ʻAnti. Ka ko e fefine naʻe pehē ʻosi fakakaukau pē ia e meʻa ke ne maʻu ai haʻane sēniti ke fua ʻaki ʻene kaveinga. Pea ko e meʻa ʻe taha ʻoku haʻu ki heʻeku manatu, ʻa e meʻa naʻe talanoa mai homau faʻē kia ʻIlisa, ko e taʻahine naʻe poto. Very, very intelligent. Moana, her mom was an intelligent fefine poto. Ka naʻe tuʻusi ʻene ako, koeʻuhi ke nofo tokangaʻi ʻa ʻInoke. Naʻa ne talangofua ki he tangataʻeiki kia Vuki. Nofo ʻo tauhi he tangataʻeiki. Pea siʻi ngata ai, ʻikai ke siʻi aʻu e ako ʻa ʻIlisa. Ka ko e meʻa naʻe talanoa mai ko ē homau faʻē, ko ʻIlisa ko e taʻahine ʻatamai he ako. Ka naʻa ne feilaulau ʻi he tafaʻaki ko ia, ka ne nofo tokangaʻi e tangataʻeiki. And ʻikai ke ngalo ia he meʻa ko ē siʻi talanoa mai homau faʻē fekauʻaki mo ʻIlisa. So, another thing about Auntie Lisa, you know, taimi ka ʻita ai hangē ko e talanoa mai homau faʻē ʻe ʻalu ʻo tangutu pē he loto laʻā. ʻI heʻene loto ʻita. Koeʻuhi ko ʻene ʻita, ʻikai ke ʻi ai ha kiki ke siʻi kai. But that was when she was little. Pea hangē ko ʻeku lau ko e fanga kiʻi tōʻonga he kei kiti. Very different as she grew up, kamata ke haʻu e fakamatuʻotuʻa. Ako e moʻui, pea hoko e fefine ko eni ko e fefine ʻofa, fefine fua kavenga, fai tatau ki he tafaʻaki ʻene mali, tatau pē ki he tafaʻaki ʻaʻana. Ne fai ʻene lelei taha ki he both sides, ke tatau pē. I wanna just finish off here. ʻA e manatu melie ko eni my sister Liekina. Ne talanoa mai, tala mai, ko e meʻa ʻe taha naʻa ne manatu ako mei he faʻē ko eni ʻa e fī e ʻulu. You know, ko ʻemau faʻē naʻe vale he fī ʻulu. Taimi naʻe fī ai ko ē ʻulu, ko e fepulopulasi e tafaʻaki ʻa ko ē mo e tafaʻaki ko ē, ʻosi pea ʻomai e huka, pineʻi hifo ē, pineʻi ē. Haʻi mo e loufau he ʻulu kau ʻalu pē. ʻAlu fiefia pē ʻa Nola fiemālie pē neongo ngaahi foʻi bumps he tafaʻaki ko ē mo e ka naʻe fakamālohi e siaina ko ia e huka, ke hukaʻi hifo e ngaahi foʻi meʻa ko ē naʻe stick out ʻi. But my sister Liekina said she learned a lot from Lisa, ʻa e fī ko ē ʻulu. And she remembers naʻe ʻalu ʻa ʻElina mo ʻAnena ʻElina mo Lisa ki he fale ngāue naʻe ngāue ai ʻi he ko e Zabo. Pea ko kapau mou ʻiloʻi ʻemau family, not us the Mokos, our ngaahi faʻē mo ʻemau ngaahi tamai. They hate vegetables. Ko e meʻa ʻoku nau foʻi sino fōlelei, fakaʻofoʻofa pehē ai. Ko ʻenau hate the vegetables. Anyway, tala mai ʻe Liekina ko e ʻalu ʻa Lisa mo ʻElina, pea kuo ʻosi ʻilo pē fānau ʻa ʻElina ʻoku fehiʻa ʻaupito e fānau ke ne kai vegetable. Aʻu kia Mele Akolea, fehiʻa he kai vegetable. Ko e faʻē pē naʻe sai he kai vegetable. Pea ko e ʻalu ange ʻa ʻAnena ʻElina mo Lisa ki he falekai. Pea kuki mai ʻe Liekina ʻa e meʻakai ʻomi ʻomai ʻo tuku mai pea naʻe ʻi ai vegetables. Pea ko ʻene manatu melie ko e pehē ange ʻe Lisa, Tamani ē, tā ko ē ʻoku hifo pē vesitapolo. ʻAi, te sio atu mahalo ko eni pē ko eni naʻe kuki, naʻe vali hono kuki, ē, ke ifo ki he kai. And that's something that I'm gonna remember. Siʻi kai ai pē ʻa ʻIlisa heʻene kuki mo ʻene ifo ia he kai e vesitapolo. Ka naʻe ʻikai ke anga he kai vesitapolo, naʻe fehiʻa ia. Sai ia pē foki e kai meʻa meli, ē. But anyway, she knew that it tasted good. She ate it with love, mo ʻene houngaʻia siʻi kuki ʻakina. Pea meʻa ʻe taha naʻe manatu ko ʻene first trip ko ʻene ʻalu ki Tonga, I spend ʻa e Sāpate Faʻē, Mother's Day with Ilisa. That's what Aunt Kina remembers. I could go on. ʻE lava pē te tau ʻalu ʻo ʻaho poʻuli. ʻE siʻi e ʻaho ia ke tau fakamatalaʻi ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mau manatu ki he faʻē ko eni. The night is not enough. This is just a little bit that I'm sharing. But ʻoku hounga kiate au ʻa e ngāue mo e ʻofa kotoa pē naʻe fai ʻe ʻIlisa. Aʻu ki he taimi ne u mali ai, maʻu hoa ki he tamasiʻi ko ē mei Fungaonetaka, siʻi haʻu ai pē faʻē ko eni siʻi fai ʻene fatongia, heʻene ʻofa he taimi ko ē naʻe fai ai ʻeku mali. And whatever she had, she gave with her heart. That smile that she has lights up a room wherever she was. I thank you, Auntie, for your love. I thank you for your sacrifice. I thank you for all the lessons that you've taught me and my sisters. And not only that, ko manatuʻi, ko e fefine ko eni, ko e fefine ne ʻilo fāmili. Ne ʻilo e fāmili, anga e hohoko ko e fāmili. Pea ʻoku ou fie fakaʻosi atu pē meʻa ko manatuʻi. Taimi ko ē naʻe ʻeva mai ai ʻa e hoa ka. ʻOsi ko ē pē ʻene ʻiloʻi ko ē ko e fakaʻimu. And then she gives you that look that mothers give, that only us children know that look. Ko e hā e fakaʻimu e tamasiʻi? Tuʻukolovatu. Oh my gosh, ʻoku ne haʻaki ʻa ʻUiha pea pata. I don't know. I don't know who ʻUiha is. Tā ko e fai fakatotolo e meʻa ia, tā ko e fāmili ʻoku ʻi ai piki. Hē? Ka mamaʻo pē. Sai pē mamaʻo. It's far. Anyway. But anyway, fakatamasiʻi pē ke vāofi māfana ai pē ʻofa e fāmili. Ka ko e fefine talaʻofa, pea ko ʻene foʻi lea ne pehē mai, ka naʻe moʻui hoʻo grandpa Vuki, ʻoku ou tala atu, pea ko e kiʻi meʻa ʻoku ou manatuʻi foʻi pehē mai, ʻi he taimi naʻe ʻeva mai hoa. Ka ko e smile foki ke fai mālie ia, too late. So anyway. Tala mai ʻe ia, ka naʻe ʻilo hoʻo grandpa, moʻui hoʻo grandpa. 'Cause she knew the connections ko e family. Ko mautolu ko e tupu ko ē ʻi Nuʻusila ni, we have no idea. Ngata pē ʻilo he grandpa mo e grandma, mahalo fakafetaʻi kapau ʻe aʻu ki he great great grandparents. But anyway, I can see my sister saying, "Let's go on, let's move on." Like I said, we could go all night talking about Auntie Lisa and the memories. But I just wanna say thank you very much, Auntie, for all the memories, the laughs, the joys, and all the love that you gave me and my sisters and my daughter Jasmine as well. So without further ado, I'm gonna hand it now to my beautiful sister Mele Akolea, ʻe siʻi hoko mai ke fai ʻene manatu melie ki he faʻē ko eni, ko e ʻofefine eni ʻa Samiu Muna. Mālō ʻaupito. Praise the Lord. If anyone sees my dad, can you tell him to come here? I try to call him. Yeah, I'll get him to come and share as well. So, like Nola said, my name is Mele Akolea. I am the oldest daughter of Samiu, who is the youngest brother, but sometimes acts like the oldest child in Vuki and Ana's kids. I think out of all of them, he's the one that has the most talahui to the older siblings, but they had such a special love for him. I think 'cause he was the baby brother. He is number 8 in the family. A short memory I have of Auntie Elisa was my 21st birthday, which was last year. What are you laughing for? Auntie Elisa came and, you know, like what everyone says, she was a very crafty person. Before my 21st, I went over to, she was staying with Nini and them, and her and Auntie Elena were re-ulassing the fala. And she goes to me, "Ha, ha, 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 tangutu hē." came and sat, and she goes, "Laka mai ke hanga kia koe how to kulasi the fala, ko hoʻo ʻalu pē ʻo mali, you can go and kulasi the house, the fala of your in-laws' house." And I was like, "Oh my gosh," but instead I was like on the phone, and she goes, "You need to listen." And then she was doing some more stuff like making a katoteu, putting, like, things on it, and she goes, "Come look here, come here, look here. Come learn, 'cause one day you're gonna be taking care of your sisters and their fatongia, and you need to learn how to do these things." On my 21st birthday, she had come with a teunga tauʻolunga from Tonga for me, and we know the Tongan way. My mom's cousins were getting ready to come and, like, get me ready for my tauʻolunga. And she goes to my mom's cousin, "Don't worry, you dealt with her four outfit changes before. Let me do this one." My auntie came with Moana and Moana's little sister and sat me down. I mean, not sat, she sat down and she was trying to, like, you know, do the whole Tongan thing, telling Moana, "No, do the haʻi like this, haʻi like that." And then when I went to go for the oil, she looks at Moana trying to do my legs, and Moana runs up to her and goes, "Don't do that, that's not your job, let me do it." And she's my mehikitama. That's not her job. Her job is supposed to be sitting in the front with Auntie Elena, but that's the kind of person she is, and that's the kind of love that she had for my dad, my mom, and my sisters and brother. Every time me and, so when we do a tauʻolunga, it's only me and my sister Sia. She would always send over a teunga tauʻolunga. And then I think the last time she came to New Zealand was 2018 for Moana's wedding. And we had a putu at the time. And Moana asked Sia to do a tauʻolunga. We went in and Auntie goes to my mom, "ʻOsi maʻu e teunga tauʻolunga ʻa Sia?" And my mom goes, "No, we got a putu, we, like, you know, ko e toki tanu atu ʻemau putu, blah, blah, blah." She goes, "No, why didn't you tell me?" And she blew up my mom for not getting it ready, getting her teunga tauʻolunga ready. So there's photos on YouTube, I mean on Facebook of Sia's teunga tauʻolunga. It only took my auntie, like, one night to make that teunga tauʻolunga, 'cause that's the kind of person she was. She didn't like you to be unprepared for everything. And, you know, like Nola said, every event that we had, if she couldn't come, she'll send a teunga tauʻolunga, send a ta'ovala for us to wear. And yeah, that's the memories I have of her. It was on my 21st last year. And I'm gonna get to my Kole pē ke u fakatapu atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē kuo fakatapua. Kae ʻatā ke fai atu pē ha kiʻi manatu melie. Pea tapu atu pē ki he fahu, pehē ki he faifekau, tau kolo, pea ʻofa. Kae ʻatā pē muʻa ke fai atu ha kiʻi lea. Pea ngāue ʻa Sioeli, ko e teʻina ko eni, ko e faifekau pē mo ia. Ko homau fāmili fonu faifekau. Pea faingataʻa ia kiate au ke tuʻu ʻi he efiafi ni. Ka ʻoku ou fakatoka pē. He ko e moʻoni e ngaahi lea ʻoku tau ongona he efiafi ko eni, ʻo kau ki he fefine ko eni. Ko e fefine naʻe ʻofa. ʻO tatau pē ʻi he fāmili, ʻo ki he fāmili hono hoa. ʻOku ou fakamālō lahi pē ki he ʻOtua he houa ko eni. ʻIkai ke u faʻa laua e ʻaonga e fefine ko eni ki homau kiʻi fāmili. Tautautefito ʻi mautolu ko e tangata. Naʻe ʻaonga lahi ʻaupito he faʻahinga tafaʻaki pē. He ngaahi meʻa ni ia ʻoku ʻikai ke fiemaʻu au ia ke ʻai. Ka ʻoku ne ʻai pē ia. ʻOku ʻikai ke saiʻia au ia he meʻa ko e kahoa, ʻai meʻa ko e kahoa. Ka ʻoku ne tui mai pē kahoa mai ʻo talaange, tuku ā ke faʻa ʻai e meʻa ko ia ʻoku ke mamafa ʻo kia ko e. Ka ko e anga ia ʻene ʻofa ka ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku fai, ʻoku feinga pē ke ʻai pē hoku kiʻi kahoa. He meʻa naʻa ku lautohi ai ko ē ʻi Vavaʻu. Taku ʻosi ko ē he lautohi. He taʻu ʻeni kamata ai ko ē ʻa e fai ko ē ngaahi faiva ʻi Tonga. Faiva ko ē ʻa e lautohi puleʻanga. Pea naʻe ʻikai ke u kau ai he ʻotu muʻa, naʻe ʻikai ke u kau ai he ʻotu ua. Naʻa ku kau atu he ʻotu ʻi mui. Naʻa ku ʻotu tolu, ka naʻe ʻosi ko ē ʻemau lakalaka naʻa ku ʻotu fā. Ko ʻeku ʻuhinga naʻe ʻikai ke u fie ʻalu ki muʻa, he ʻoku ou sio ki he kau ko ē ki muʻa ʻoku nau mālie. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku fakapaleʻi kinautolu pē ʻa e ngaahi kahoa meʻa. Naʻe ʻikai ke saiʻia au ia he haʻu ha taha fakapaleʻi au. Pea haʻu e tuofefine ko eni ʻo fakapaleʻi au. Pea ko ʻeku toʻo hake e sēniti he ʻaho ko ia, ko e kiʻi tola ʻe taha. Ko e tola ʻe taha taimi ko ia ko e fuʻu meʻa lahi ʻaupito ia. ʻOku fiefia lahi, tali ʻaupito ia. Mālō ʻaupito e pale. ʻIkai ke te fakafoki atu e sēniti, te u ʻalu ai pē mo ia. Ko e tola ʻe taha taimi ko ia, ʻoku lava e meʻa lahi ia. Pea fai hake tuku, pea hū ki Kolisi Tonga. Pea ako ai, pea ke sia e ako ia. Pea u haʻu ia ngāue holo pē ngaahi ngāueʻanga. Pea talamai ʻe he tuofefine ko eni, ʻai ke ke hū ki he polisi. Pea ta, ko e potu ko ē taha naʻa ku fakalili ai. Ko ke haʻu talamai ke u hū ai. Talamai ʻe he pule polisi ke ʻalu ange ʻo hū. Ko ta, ua. Ko e heʻikai ke u lava puke ha taha. Ko e kau konā te nau tā ʻe nautolu au. Ka fai pē vili ʻa e tuofefine ko eni pea ma hū atu ki he pule polisi. Taimi ko ia naʻe pule polisi ʻa Fakaʻilo Penitani. Talamai ʻe Fakaʻilo, ʻosi, hū ki he polisi. Ko e pehē atu, kātaki, ko e kei siʻisiʻi au pea ko e ngāue vaivai au, ʻikai ke u lava au ia fai meʻa. Talamai, ka naʻa ku sio ko e vai ka hū ʻakapulu ʻataʻatā pē ko ia. Pea ko ʻeku lava ia ki he polisi ko ʻeku ʻakapulu. ʻIkai ha kata mai ʻo ke ia. Pea ko ʻeku ʻalu atu ko ē ʻi he pea talamai, ʻalu mai ko e tohi fakamoʻoni ako. Pea ʻalu mai ko e tohi fakamoʻoni ako, pea talaange leva ki he puleako. Hā ko e fakaongo lelei au naʻa ku sipoti pē ʻi kolisi. Pea ko e foʻi ongo fakaongo ko ia naʻa ku haʻu atu ʻo lava ʻaki. Pea ʻikai ke ngalo ʻiate au e feinga e tuofefine ko eni ke ʻi ai ha ngāue ʻoku sai. Naʻa ku ngāue au ia, ngāue au ia he kautaha langa ko ē ʻEkolini. Ngāue atu ai, ma ʻalu mo e tuofefine ʻo tuongaʻane siʻisiʻi ko ia ʻo Susana mo Lilieta, ma ō fai faiva. Talamai talu fai faiva, faiva he paʻanga ʻe fā he uike. Masi, ʻikai te ta moʻui he paʻanga ʻe fā. Talamai, haʻu pē kae talu kolo pē ke maʻu ha kiʻi ngāue. ʻO ʻalu leva ngāue ai, pāhia pē he vahe tola ʻe fā he uike. Mālō. Pea ko ʻeku hū ko ē ki he ngāue polisi, ʻikai ke u teʻeki lāngilangi ia he hū ko ē. ʻO fai ai pē e ngāue. Pea mālōlō ko eni e fefine ko eni, lahi kau tohi mai, naʻe ʻi ai e tangata naʻa ma hū fakataha pē ki he Potungāue Polisi ʻo vaʻinga ai. Ko e foha, ko e tokoua lahi, ko e tokoua siʻisiʻi ia ʻo Sione Mafi. ʻOku ʻilo pē siʻi tokotaha ko eni he malaʻe ʻakapulu, 73 ko e kapiteni ia he taimi ko eni. Pea tohi mai e fakalea mai e tangata ko eni, ʻene talamai, Miu, ʻikai ke ngalo ʻiate au ʻa ʻIlisa. ʻIkai ke ngalo ʻiate au ʻetau ō atu muʻa pē, mata fiefia pē, ʻai ʻetau meʻakai. Kai, taku mai ʻakapulu, ko e lele ai pē mo e inu, ʻo fakainu kitautolu ʻi loto. ʻOkei. Kita kuo ne siʻi ʻaonga pē ngāue e fefine ko eni. Ko e fefine ʻofa. Hangē ko e lea ko ena ko e Nola. Ko e lea fakaʻosi mai pē ia ʻe tamai kiate au. Pea mālō. Ko e lea mai ʻe talamai, ʻiloʻi koe, pea mo kimoutolu kātoa fānau, ʻoku ʻi ai hoʻomou moʻua kia ʻIlisa. Pea u pehē atu, ko e hā e moʻua ko ia? Talamai ʻe talamai, ko moutolu kātoa naʻe faingamālie, naʻe ʻi ai hamou faingamālie ke mou ako. Naʻe akoʻi kimoutolu. Ko ʻIlisa tokotaha pē naʻe ʻikai ke ʻi ai hano faingamālie ke ako. He ko e ʻuhinga naʻe fakanofo ʻe au ke nofo ia ʻo tokangaʻi e tamai. Ke nofo ʻo tokangaʻi ʻa ʻInoke. Mahalo pē ko e taʻu 13, ko e taʻu 14 ʻa ʻIlisa naʻe fakanofo ke ako ʻo tokangaʻi ʻenau kui. Pea ʻIkai ai pē ke toe lava hano faingamālie ke ʻalu ʻo ako. Pea naʻa mau moʻua pē, naʻá ku fanongo ki he lea ko eni, naʻá ku feinga ʻaupito ke tokoniʻi e tokotaha ko eni. Ko e hā pē meʻa ʻoku maʻu fakapaʻanga, pau pē ke feinga ke tokoni ki he tokotaha ko eni. Koeʻuhi ko e lea mai e tangataʻeiki, naʻe ʻikai hano faingamālie. Naʻe fakanofo ʻe au e ako. ʻIkai homau faingamālie ʻo kimautolu. ʻI he ʻaho ni kuo tatau mai e tuofefine ko eni. Pea ʻoku ou ongo ʻaupito ʻa e ʻofa e fefine ko eni. Ko ʻene kiʻi tama ʻe taha pē ʻi Nuʻusila ni, ʻa ia ko ē naʻe pusiaki atu ia ki he kiʻi tama ko ia ʻo ʻene tamai. Pea ko e ʻuluaki sio ko ē ki he taʻahine ko eni ko e ʻuluaki puke ʻa ʻIlisa. ʻOku kei ʻi he middle school ʻa e Māmonga. Pea ʻoku ʻi ai e ʻuluaki. ʻOku sio atu au, ʻuluaki au ia, māʻolunga ia ia. Ko e taʻahine. Talamai, ko e taʻahine ia naʻe pusiaki ki he kiʻi tama ʻo Leti. Pea ʻoku ʻi heni mo tautolu pea fēfē e meʻa folau, naʻa mo ko eni mau kiʻi fakaongo. ʻIo, ʻoku fakaongo ko e tusi ke ko folau. Pea ʻofa lahi atu ki he fefine ko eni, pea ʻoku ou ʻamanaki pē ke u, heʻikai ke pā e vakapuna he vaha, ʻo ʻalu pē ke u ʻalu feʻiloaki pē mo e fefine, taimi ʻofa ko eni. Ko e kau fafine naʻa nau ʻofa ʻaupito ʻia au, ko au kuo siʻisiʻi ko ē he fānau tangata. Pea ko au kuo pau taha, pea ko au talangataʻa taha, ka naʻa nau ʻofa pē nautolu ʻia au. ʻO aʻu ki ʻElina, ko e lau ko eni ʻo fefine, ko ʻElina ko e lahi taha ia mautolu, ʻoku ou kē pē mo ia he taimi ko ē. Aʻu pē ki he taimi ni ko e ʻalu atu ki he tuku hotu maumau, ko e pehē ai. Ko e mamahi ko ē naʻe tā ko ē ki he, talamai, ke taʻefiu ke manatuʻi hono tā ko ē taimi ko ē. ʻAi ke fakamanatu. Fakamālō atu mo e kāinga hoʻomou lava mai he pō ko eni. Ke tau kau fakataha he fakaheka. Naʻa ku tohi atu pē, lava mai ke tau kiʻi tokotaha pē. ʻIkai ke toe hoko atu. Ko ʻetau ʻosi pē eni he pō ni. Ko au ke folau atu he Tūsite, tuli atu ki he meʻa fakaʻeiki ʻo ʻElina. ʻO ʻIlisa, kātaki ko ē. Ko e meʻa ʻoku ʻi he koloa ʻe lava mai eni ko e. Ko e meʻa ʻoku fiefia ai ʻa ʻElina, ko e talanoa ko ē ʻa ʻElina, naʻa ne tā pē mei he lahi taha ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha. Pea u tala, naʻa ke tā au, talamai, ko koe naʻe lahi taha ʻeku tā. Ka moʻoni pē foki ʻa ʻElina naʻe, ko e taʻahine loto lahi. Pea kapau te mau toe kiʻi fisi atu ʻoua. Fusi pē mau ʻulu ki lalo tā. Ka ko e anga pē ʻo e manatu melie ki he kaunanga ko eni, ka ʻoku ou ʻamanaki pē ke u ʻalu ʻo ma feʻiloaki. ʻOfa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē. ʻOfa atu ki he lava mai he pō ko eni, pea tangata ko Siaosi. ʻOfa lahi atu Siaosi. Fai atu e fakatangi ke tunu ke taʻu e ʻumu, ko Siaosi pē ʻoku ne tali. Toki tala atu pē ʻaneuhu ke taʻu e ʻumu. Fakamālō lahi atu Siaosi pea ki he fāmili hono kotoa. ʻOfa atu ʻIoleni, ʻamanaki foki atu e, ko ʻIoleni ko e mali ʻo e tokoua ʻe taha. Ko ʻeku ʻalu atu ki Tonga, ʻo pehē pē. Pehē ʻe ʻIoleni ia ko e meʻa tau. Fafanga lelei ia au e kaunanga ko ē. Ka neongo ia ko eni kaunanga ko ē, ka fiefia pē ke tau ʻi heni. ʻO tau tuli ʻa ko ē. Pea, ko ʻene ʻosi pē ʻeku lea ko eni, pea fai leva ʻetau failotu fakaʻosi. He ko e ʻuhinga tuku atu ʻetau lahi ke tau manatu melie ai. Pea fakamālō atu ki he faifekau ʻoku kei taki fuoloa heni. Ko ʻetau kolo ko Tehina pē. Tau pē ʻetau kolo, tau fai ko e meʻa e kolo. ʻOku teʻeki maʻu pē ʻetau kolo ke ʻalu fai. Tama ngutu mālie. Pea fakamālō lahi atu. Mālō ʻaupito. lava mai he houa ko eni. ʻIo, ʻofa ki he MC ke aʻu. ʻOfa atu ki he kakai kotoa pē, tau toe fetaulaki kapau te u toe foki mai. Kapau te ke toe foki mai. Thanks, Uncle. Thank you, Uncle Miu. Faingamālie leva ko eni, we're gonna see our slide here from our beautiful cousin here in Tonga. Ko e ʻofefine pē eni ʻa Miki Meta. ʻOfefine sisitā ʻa Miki Meta, ʻe fai mai ʻene lea. ʻOsi pē ko ia ʻe tukuange leva ke fai lotu fakaʻosi e fāmili. Pea hili leva pē ko ia, ʻe ʻi ai pē ʻa e hiva ʻa e fāmili, te tau hiva kotoa mai pē ʻa e ko e ʻAʻeva ʻi he Maama. Pea te tau fakaʻosi ʻaki e foʻi slide show. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē ʻe tāmateʻi ʻa e maama, kae lava lele ʻa e foʻi slide show ko eni ko e fekauʻaki ʻa e te mou sio mai pē ki ai, it's of our Auntie Ilisa. Mālō ʻaupito. Mālō e lelei fāmili. Ko hoku hingoa ko ʻOfa ʻIuoto Ruamuna, ko e ʻofefine siʻisiʻi taha au ʻa Miki Meta Lisiteni Muna kuo ne mamaʻo atu, ka ko e tuongaʻane fika tolu ʻo ʻIlisapeti Pukimafi. Ko au, naʻe ngaohi au ʻe Auntie Lisa pea mo hono ʻofefine ko Losimani, hili pē hono fāʻeleʻi au. Ne hoko pē ʻa Auntie Lisa ia ko e babysitter ʻia au. ʻIkai lau tuʻunga ʻe taha ke pehē ko siʻoku mehikitanga. Ka koeʻuhi ko ʻene maʻu ʻa e ʻofa ʻoku mahulu hake ʻi he makakoloa, ko ia ʻoku ou kei laukau ʻaki ʻi he ngaahi ʻaho ni ʻi heʻene ngaahi tōʻonga. Naʻe hanga pē ʻe Auntie Lisa ia ʻo ui au ko ʻene kiʻi taʻahine, ʻo hangē pē ha siʻisiʻi ʻi heʻene fānau. Naʻa nau fakahingoa au ko ʻenau kiʻi pilinisesi. Pea u vale ai pē au, ʻo ʻikai ʻiloʻi ʻa hoku tuʻunga, ka u faʻifaʻiteliha pē au ʻi he loto fale ʻo siʻoku mehikitanga. Ko ʻene ʻofa, naʻa ne loto pē ia ke u huʻi hono pale, hili haʻane tauʻolunga, kae ʻita lahi ʻeku fineʻeiki, ʻo mei taufaleʻi au. Ka koeʻuhi, ko e lau pē au ʻe Lisa ko ʻene kiʻi taʻahine, hala haʻane lau tuʻunga ʻe taha. Pea u tupu hake ai pē au ʻi he fuʻu ʻofa lahi, ʻofa fakaefaʻē, naʻa ne fai kiate au. ʻOku ʻikai au ke u ʻiloʻi hoku tuʻunga ki hoku mehikitanga, ʻoku tāpuhā, pea tāpuhā. Ka ko e ʻofa ia ne maʻu he faʻē ko eni. Heʻikai pē te ke ngalo, heʻikai pē te ke ngalo, siʻoku mehikitanga faitōnunga. Ka ko e faʻē kiate au ʻi he taimi lahi ʻo ʻeta feohi. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki ho fofonga, mālō e ʻofa ʻe tauhi kiate au. Ke ke toka ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOfa atu. mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu kia Mafito Sokotau Faʻahau. Fakatapu atu ki he faifekau, fai e ʻuluaki failotu efiafi ni. Fakatapu atu ki he fahu, ʻoku ne meʻa fakalāngilangi ki heʻetau fakafāmili he efiafi ni. Fakatapu atu ki he tokotaha kotoa pē, tau kātoa ʻi he malumalu ʻo e fale ni. ʻE talangata hē ʻiate kita pea fai ki tuʻa, kae ʻatā e faingamālie kuo fakapoonaki kita ke fai e fakafāmili fakaʻosi he efiafi ko eni. Ko hoku hingoa ko Faifekau ʻOfa Telitale Faʻamovae, fai atu ʻetau fakafāmili. Tau kamata ko ʻetau hiva maha himi, tau ʻilo kotoa, ko e loto tokolahi taha, tolu, mei he fungavaka Uēsiliana, tau hiva mai himi ko ia, ʻOla Peka Punake, kātaki pē ʻo hua mai e himi ko eni, tau hiva kotoa ai ʻi he efiafi ni. ʻE 386 e himi. 386. Ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, ke tau mālōlō ai. Ka tau ka ongosia he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, ke tau mālōlō ai. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē, ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē, ko e mālōlō ia. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē, ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē, ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, ke tau mālōlō ai. Tau hiva mai e fakaʻosi e konga. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo, ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo, ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, ke tau mālōlō ai. ʻOku ou kole pē ke tuku mai muʻa e kiʻi faingamālie ko ē ke u ʻomai pē muʻa ha folofola ke fakalotolahi, pea ke fakanonga kiate kitautolu e faingataʻa ʻoku tau ʻi ai he efiafi ko ē. ʻOku mahino pē ko ʻetau ʻi heni ko e pule ʻa e ʻOtua, e moʻui ʻa e faʻē ko ē. Ka ʻikai ke tau tuku ke fakalaka ʻa folofola, he ko e feituʻu pē ia ʻoku tau nonga ai pea mo fiemālie. Pehē ʻe Sīsū he Mātiu vahe 11, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku feinga mo mafasia, mou haʻu kiate au, pea te u foaki e mālōlō mo e fiemālie. ʻOku tau haʻu kātoa, ko e ngaahi kupu fekauʻaki kitautolu. Pea ʻoku tau ongoʻi kotoa pē ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua kuo ne fai ki he moʻui ʻa ʻIlisapeti Mafi. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke, ko e hā e kiʻi nounou taha te u ala lava ke tokoni, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku māʻulalo ʻetau fai fononga, kuo tau ʻalu eni ki he houa 3 ʻetau ʻi heni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke ʻi ai pē ha kiʻi fakalotolahi kiate kitautolu mo fakamanatu, ʻikai toe ʻaonga ia ʻa e fekau ʻo e ʻaho ni ia ki he pekia. Kae ʻaonga ia kiate koe ke tangutu mai, ke meʻa mai ʻi he efiafi ko eni, ʻetau kaungā kau fakataha ʻi he fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Mahino pē ʻoku ʻi ai e ngaahi fungavaka kehekehe ʻoku tau ʻi ai, ka ko e folofola, ko ia e aofangatuku ʻo e meʻa kotoa pē ʻo e moʻui. Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi naʻe hiki ʻe Luke 16, ʻoku ʻi ai e talanoa ʻiloa ai, pea ʻoku ʻiloʻi ia ʻe he Kalisitiane kotoa pē ʻa e talanoa ko eni. Ko e ongo tangata ʻe toko ua, he ʻikai ke u toe lau au e ngaahi veesi. ʻI ai e ongo tangata ʻe toko ua. Tangata ʻe taha naʻe tuʻumālie, tangata ʻe taha naʻe, tau pehē ange ʻoku tau fanongo ki he ngaahi manatu melie, naʻe masiva, fakaʻofa, pakupaku. Pea naʻe ʻi ai mo e tuʻunga fakasino naʻe ʻi ai, hūfanga he fakatapu. Pea naʻe ʻi ai e fanga monumanu naʻa nau ō mai ʻo tapu ange mo moutolu, kau ngāueʻaki e lea ʻoku ngāueʻaki he Tohi Tapu, ʻo ʻemo hono sino pe ko hono papala. Ko e tuʻunga ia naʻe ʻi ai e tokotaha fakaʻofa ko ē. Ko e tokotaha naʻe tuʻumālie, lahi ʻene koloa, lahi ʻene paʻanga, paati pē ia he ʻaho kotoa pē. Paati pē he ʻaho kotoa pē. Naʻa na fakatou moʻui pē foʻi māmani tatau. Ko ʻena kehekehe pē ko e tuʻumālie kae fakaʻofa ē. Ka ko e fakakaukau ʻoku ou fakaʻamu ke tuku atu pē mei he talanoa ʻa e ongo tangata ni. Fakapapauʻi hoʻo moʻui, he ʻoku puli e ʻamui. Fakapapauʻi hoʻo moʻui, he ʻoku puli ʻa e ʻamui. Naʻa na fononga pē he foʻi māmani tatau, na nofo pē he feituʻu tatau. Maʻuʻanga moʻui e tangata masiva, ko ʻene faifeinga mai ki lalo tēpile tangata koloaʻia, ke maʻu ha momoʻi meʻakai ʻoku ngangana pē mei ʻolunga. He naʻe ʻikai ke ʻoange e tangata koloaʻia ha meʻakai ke ne kai. Ko e tufi momo pē naʻa ne fai. Ka ko e ʻaho ko ē naʻa na mate ai, ko e ʻaho ē naʻe tala hona faikehekehe. Ko ʻetau fakataha mai ʻi he efiafi ko eni, ke tau fai e fakafāmili. Koeʻuhi pē, ko e moʻui, kuo hiki atu mei he moʻui. Naʻa tau nofo pē foʻi māmani tatau. ʻAho ni ʻoku ʻalu. Ko tau ʻalu ta kei hoko atu e foʻi māmani, naʻe tuku mai he ʻOtua kiate koe pea mo au. Ko ʻeku tokanga atu kiate koe ʻi he efiafi ni, ʻoku ke fakapapauʻi hoʻo moʻui, he ʻoku puli pea mo e ʻamui. Naʻe ʻikai ke mau misi mautolu, ko e feituʻu ē ʻe mālōlō ai ʻa ʻIlisa Mafi ko ʻAmelika. ʻIkai ke ʻilo ʻe ʻIlisa ʻe ʻalu ʻo mālōlō ai. Naʻe ʻikai pē ke ne ʻilo ʻe ia. Neongo naʻe fou he fokoutua fakaesino. Ka ko ʻetau ʻi heni, ʻoku ʻikai pē te ke ʻilo koe ko fē feituʻu ko ē te ke hiki ai. Pau ke fakakaukau pē koe te ke hiki mei ki Nuʻusila ni. Pau pē ke folau koe ki ʻAositelēlia, pea ke hiki koe ai. Naʻe ʻikai te ke ʻilo ia ʻe koe. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa mahuʻinga he moʻui ni. Ke takitaha teuteu ʻene moʻui, he ʻoku puli ho ʻamui. Ho ʻamui. Ongo tangata ko eni, ʻikai pē ke na ʻilo na hona ʻamui. Ka naʻe pau pē ke mate, pea lau ko e tangata poto, tangata malanga vahe tolu. ʻOku ʻi ai e ʻaho e fanauʻi, ʻoku ʻi ai e ʻaho e hiki atu. ʻOku ʻi ai e ʻaho ke ke tangi ai, ʻoku ʻi ai e ʻaho ke ke kata. ʻA ia kuo ʻosi fakakuonga pē he ʻOtua ia ʻa ʻetau moʻui. Naʻa tau fakakaukau kitautolu te tau moʻui tuputupuʻa, ʻo hangē ko e fakakaukau ʻa e tangata koloaʻia ko eni. Fakakaukau ia ko ʻene tuʻumālie ʻe pehē ai pē ia. Pea pehē leva e folofola fanongo e talanoa. Na mate he foʻi ʻaho tatau pē. Naʻe masiva pē masiva, ka naʻa ne fakapapauʻi ʻe ia hono ikuʻanga. Naʻe ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia ia ko e ʻaho ē te na mate fakataha. Naʻe ʻikai ke ne ʻilo ia te na mate he foʻi ʻaho tatau pē, taimi tatau pē, feituʻu tatau pē. Ka naʻe mateuteu ia ki he foʻi meʻa ko ē naʻe puli. Ko hono ʻamui. Tā naʻe masiva pē ia, ka naʻe tokanga ia ki he ʻOtua. Tā naʻe masiva ia, ka naʻe lotu pē ia he ʻaho kotoa pē. ʻA naʻe masiva pē ia, ka naʻe ʻofa ia ki he ʻOtua. Ko e tangata koloa ia naʻe ʻofa ia heʻene koloa ʻo laka ange ʻene ʻofa ki he ʻOtua. Pea ko eni, taimi naʻa na mate ai. Ko hono fakamatala eni ʻe he folofola. Mate tangata koloaʻia, naʻe ʻi ai ha taha ia haʻu ʻo tali folau. Ko e feituʻu ko ē naʻa ne tali ko e afi. Feituʻu naʻa ne talitali tangata koloaʻia. Koeʻuhi he ko ʻene tōʻonga moʻui, naʻe ʻosi teuteu pē afi ia ki ai. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha moʻui fakaʻotua ia heʻene moʻui. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha moʻui ia ʻiate ia ko ha ʻulungaanga ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. Ko ʻene moʻui pē ena, ko ʻene paʻanga, ko ʻene koloa, ko hono fāmili, ko hono fuʻu fale, mo e meʻa kotoa pē naʻa ne maʻu. Neongo e tufi momo ʻa e masiva ko ē, ka naʻa ne ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Ko e ʻOtua ia te ne aofangatuku ʻa e meʻa kotoa pē. Moʻoni pē lau ʻa e ʻaposetolo, tau manavahē kiate ia ʻoku ne tāmateʻi e sino, tāmateʻi mo e laumālie. Fāmili, he ʻaho ko eni, ko ʻeku tokanga kiate koe, ʻoku fēfē hoʻo moʻui he ʻaho ni? Pe ʻoku tau ʻalu pē ʻo lotu, pe tau foki pē fai e foʻi meʻa tatau pē. ʻAlu pē ʻo lotu, Sīsū ē, ngutu mo e leʻo, sila pē ko e meʻa ko ʻene hū pē ki tuʻa, ʻo ava e sila, meʻa kehe ʻoku haʻu. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku fiemaʻu ke fakapapauʻi ʻetau moʻui, he kuo puli hotau ʻamanaki. Mate tangata masiva. Talamai, ʻuluaki ʻe he kakai naʻa nau talitali kau ʻāngelo. Ko e hā e meʻa naʻe fai ʻe he kau ʻāngelo? Hapai e tangata masiva, ʻalu ʻo tuku ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. Ongo mai e tangi mei he tangata koloaʻia. ʻEpalahame, ʻEpalahame, fekau muʻa ʻa Lāsalosi. ʻA Lāsalosi masiva, ʻa Lāsalosi papala, ʻa Lāsalosi fakaʻofa. ʻAi muʻa pē ha kiʻi meʻi vai, ʻikai ke kole ha kane, ʻikai ke kole ha topu vai. Kiʻi meʻi vai pē hono tuhu ki tulu tā mai ko e feituʻu ni ʻoku fua vela. Fanongo ki he tali ʻa ʻEpalahame. Tangata, naʻa ke ʻi māmani, naʻa mo ʻi māmani lōua pē naʻa ke maʻu ʻe koe meʻa lelei kotoa pē. ʻAho ni, ʻoku ke ʻalu ki he feituʻu naʻe ʻikai te ke ʻamanaki ki ai. Ko e tangata masiva, ʻoku ʻi he feituʻu ia ʻo e fiefia tangata. He naʻe ʻi ai ʻa e meʻa naʻa ne fai, naʻa ne fakapapauʻi ʻene moʻui, naʻa ne fakapapauʻi hono ikuʻanga, fakapapauʻi e feituʻu ʻoku ʻalu ki ai. Ko e fehuʻi atu kiate koe fāmili. ʻOku ke ʻilo e feituʻu te ke ʻalu ki ai, taimi te ke mate ai? ʻOku ke ʻilo e feituʻu te ke ʻalu ki ai, feituʻu taimi te ke mate ai? Ko e te u ʻilo pe te u mate, pe te u mate heni, pe te u mate ʻi Tonga, pe te u mate he vavā, pe te u mate ha vakatahi, pe te u mate ʻi falemahaki. Sio, puli kātoa ia kiate kitautolu. Ka ʻoku mahuʻinga hoʻo teuteu hoʻo moʻui. Teuteu hoʻo moʻui. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau tangi hangē ko e tangata koloaʻia, ke toe kole meʻi vai. Kae fanongo ki he tali ʻa ʻEpalahame. Naʻa mo ʻi māmani lōua pē. ʻOku tau ʻi māmani kotoa pē he ʻaho ni. Ka ko ʻetau teuteu ʻoku fai mei heni ki ʻitāniti. ʻIlisa, heʻikai pē ngalo. He ko e talu hono fanauʻi mai au ki māmani, ko e faʻē naʻa ne ngaohi au. Ko au, ko e lahi taha ʻo e fānau ko ē ʻa ʻElina Puipuitoa. Ko e mokopuna lahi taha pē au ʻo Sione Lukimuna pea mo ʻAna. Pea ko e tokotaha eni naʻa ne ngaohi au talu hono fanauʻi. Naʻe aʻu ki he tuʻunga naʻa ku puke he niumōnia hono fakamatalaʻi mai. Mālō pē ʻeku moʻui. Toki ʻe kolo, tā ko e meʻa naʻa ku fai. Ko e taʻahine pasiketipolo mālie. Kakau. Veʻe vave, nima lelei. Ko hono talēniti ʻa e pasiketipolo. Pea naʻe toe ʻalu hake pē ia ʻo faiako pasiketipolo ʻi Fonumaʻimoa. Naʻa ku hau ai he ngaahi taʻu lahi, he ngaahi tau pasiketipolo ʻi Kilisimasi. Pea moʻoni pē ʻa e ngaahi manatu melie ia. Ko e taʻahine loto lahi fakaʻuliʻulia. Ka ko e sio ko e fānau ko eni, ko e talavou taha eni e fānau. ʻAi. Ko au ia sio ʻaʻaku, heiʻilo mo sio mo to. ʻE talamai pē Vinola, talavou taha taha pē ʻene mamiʻanga. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku ou ʻalu atu ai ki Tonga, ʻalu ha meʻa konifelenisi, pe ko e ʻalu atu ha meʻa siasi ʻoku fai. Pea, taimi ni ʻoku malanga tuʻo, malanga pongipongi, malanga efiafi. Mou siʻi ʻilo pē mo tō lava pē faifekau. ʻOsi mahino e green basket ia. Meʻa pau ia. Ko e maʻu pē green basket, ʻoku ou ʻalu leva ki Hofoa, vaeua. Vaeua pē green basket. ʻA ia ʻave konga kia ʻIlisa, pea ʻoku ʻi ai pē mo e toko ua tangataʻeiki ʻoku ʻi ai pē ʻave leva e konga ki ai. Pea kapau te u malanga hokohoko, ʻo fuʻu malanga ʻe fā pe nima. Ko e green basket ai pē, kuo pau ai pē ke siʻi. Talamai ʻe ʻIlisa, ko hoʻo foki pē ʻikai ke mau toe kai lelei. Ko e faʻē moʻoni pē ia. Te u ngāueʻaki e ngaahi foʻi kupuʻi lea ko eni ke fakaʻosiʻosi ʻaki e vahevahe. Ko e faʻē fai feinga moʻoni. ʻOku ʻikai ke tuka ia ha meʻa, ʻoku ʻikai ke foʻingofua ia. Ko e hā pē meʻa ʻoku loto ki ai ʻIlisa ke fai feinga ki ai, ʻe fai feinga ia. Ko e fefine tuiaki. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻene fai feinga, ka ko e fefine naʻe tuiaki ʻo tatau ai pē ko e hā e meʻa te ne fakafeʻātungia ai, ko ʻene tui kuo pau ke lava e meʻa ia ko ia. Pea ko ʻene haʻu ki heni ʻoku ʻikai ke loto ke fakahelaʻi kimautolu, pea ko e manatu melie, ʻai pē kiʻi loʻi hoosi, ʻai pē kiʻi tikite, pea siʻi tufa holo pē. Maʻu ʻene kiʻi sēniti, feinga. Foki Tonga. Feinga ke tuʻu e kiʻi motuʻi fale, ʻalu ki ʻAmelika, feinga ke tuʻu e kiʻi motuʻi fale, pea sio hono fale. ʻA ia ko e faʻa sio ko ē ki ai, ko ʻIlisa ia, neongo naʻe hano mali ʻona ko Hemileti. Ka ko e sio ko ē ki ai, ko ia pē ʻene tamai, ko ia pē toe faʻē. He ko ia ʻoku ne fakakaukauʻi ko ē hono kiʻi fāmili. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko ē ʻoku pehē, ko e fefine fai feinga moʻoni fefine. Tau pē. ʻIlisa, ʻoku ou ʻofa lahi atu. ʻOku ou masiva au. Teʻeki ke u maʻu ha meʻa ke fakatataua. He naʻa ke ʻave holo pē koe au, talu kisi. Mahalo ko e meʻa pē te u fai ko e fakamālō pē. Ke u fakalele atu ki Tonga. Hangē pē ʻoku ʻi fō pē ʻeta pola mei hoku kiʻi loto fale. ʻIkai ke ʻilo e fāmili ia ko ʻeta meʻa tau hono lauʻi kinautolu. Pea pē ma lau pē maua e lahi taha e faʻē. Ko maua pē ia. ʻAu mo tuku fanongo ni mo tō. Pea ʻosi pē ko ia, ka mai au ma te o mato e tala holo, naʻa ma lau ia ʻa Taʻelina. Naʻa ma lau ia ʻa Samiu. ʻE pehē mai ki Tonga taimi ko ē ma, ʻo falata ki Tonga. ʻE, ui fo, pē ma talanoa. Pea ko ʻene ʻosi pea naʻe, ʻai ʻo pehē. ʻE kapau ko ha meʻa ʻoku tō mamahi ʻe toe mai kau tama. Mahalo ko au pē ʻoku haʻu ʻo fai mai ki ai. ʻAi laulau. Pea meʻa naʻa ku hala tuʻu. ʻE lava ke fakakakato homau fatongia. ʻOfa mo e tauhi ʻoku ke fai, ʻIlisa. Mo mahino kuo lava hoʻo ngāue, ʻo ke tau e tau lelei, ke lava fakapuepue. Hilifaki mo koe e kalauni. Fāmili, tuku muʻa ke toe fakamanatu atu. Fakapapauʻi hoʻo moʻui, te ke ʻalu ki hēvani. Ko e hēvani ia ko e maʻulotu. ʻOku lelei maʻulotu. Ka ko e meʻa ia mahuʻinga. Kuo pau ke tau ʻomai ʻa Sīsū ki hotau loto. He ko Sīsū pē ʻa e hala, moʻoni, pea mo e moʻui ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke hanga ʻe he siasi ʻa Penitekosi ʻo ʻave au ki hēvani. Ko ʻeku moʻui ʻo fakatatau pea mo e folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ia te u aʻusia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ou fakalotolahi ʻetau tokotaha ko eni ʻetau fakafāmili. ʻOku ou lea atu he ʻofa. ʻOku ou lea atu he kuo fie tokoni kiate koe. Fakapapauʻi hoʻo moʻui ke ke ʻalu ki hēvani. He ʻoku puli hotau ʻamui. Kole muʻa ke tau hiva mai. Ka ʻosi himi ko eni, ko e 497, 497. ʻI ai ha puleʻanga ʻoku teu pē mamaʻo, ko e puleʻanga kafakafafau. Hono tuʻi ko e Lami heka ki he ʻao. Pea haʻofia ʻene ngaahi tau, ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu, ke ke teuteu laumālie, naʻa kuo vave e talupite, Maranata, kuo hoko mai ʻa e hao. ʻOku ʻi ai ha puleʻanga ʻoku teu pē mamaʻo, ko e puleʻanga kafakafafau. Hono tuʻi ko e Lami kuo heka ki he ʻao. Pea haʻofia ʻene ngaahi tau, ko e puleʻanga eni ʻoku Hiva mai e fakaʻosi e konga. Taʻeʻaonga ʻenau feinga, ko e faitōmui pē. ʻOsi pē e taimi talifu. Naʻa nau tuku mate ai pē honau ngaahi laumālie. Pea ʻikai lava eni ke liliu, ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Teuteu laumālie, naʻa kuo vave e talupite, Maranata, kuo hoko mai e hao. Taʻeʻaonga ʻenau feinga, ko e faitōmui pē. Kuo ʻosi pē ʻa e taimi talifu. Naʻa nau tuku mate ai pē honau ngaahi laumālie. Pea ʻikai lava eni ke liliu, ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu. ʻOi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Ke ke teuteu laumālie, naʻa kuo vave e talupite. Maranata, kuo hoko mai ʻa e hao. Ko koe ia ko ʻemau Tamai taʻengata. ʻOku mau hiki atu ai e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. ʻOku taau pē ia pea mo e fua homau ngutu ni ke fakamālōʻia pē ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau hanga atu kiate koe ʻe ʻOtua Māfimafi ʻOvani. Koeʻuhi ko e fakatahaʻanga ni ʻoku mau fakataha mai ai. Ko e ngaahi kupu fekauʻaki pē kimautolu. Ko e fāmili kimautolu. Mau haʻu pē pea mei he kolo pē ʻe taha. Pea mau fakafetaʻi pea mau fakamālō ki ho ʻAfiona. Hoʻo toe fakatahatahaʻi kimautolu he ʻaho ko eni. Koeʻuhi pē ko e ui ʻoku ke fai ki he moʻui ʻa e faʻē, ki he moʻui ʻa e tuofefine, ki he moʻui ʻa e kui, ki he moʻui ʻa e mehikitanga. ʻOku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. He ko koe pē ia ʻoku taau pea mo e fakamālō. ʻIo, kuo ʻosi fokotuʻutuʻu pē he ʻAfiona homau halanga fononga. ʻOku ʻi ai e ʻaho ke fanauʻi ai. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻaho ia te ke toe ui mai. Toki moʻoni e lau ʻa e pēteliake ko Siope. ʻIo, naʻa ku haʻu halaʻatā, te u toe foki halaʻatā pē. Ke pule pē ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe. Te mau fanongo ki hoʻo fekau ʻo e pō ko eni. Ke mau tokanga ʻo mateuteu ʻemau moʻui. He ʻoku puli homau ʻamui. He ʻikai te mau ʻilo mautolu ko fē feituʻu te te ke ui ai kimautolu. Ka ʻoku mahuʻinga ʻemau mateuteu he moʻui ni. Ko e ongo tangata ē kuo mau fanongo ki ai. Ko hai naʻa ne aʻusia e puleʻanga ʻo e ʻAfiona? Ko hai naʻa ne aʻusia ia ʻa e feituʻu ʻe taha ko ē ʻoku ʻikai ke mau feongo ki ai? Ka tuku ange muʻa ke ne fakalotolahiʻi kimautolu he pō ko eni, ke mau nofo mateuteu ʻemau moʻui, mau fakatomala he taimi kotoa pē. Ke mau tokanga ʻe ʻOtua hangē ko e kole ʻa Tēvita he Saame 51. Fakatupu ʻiate kimautolu ha loto ʻoku maʻa, pea fakatupu maʻu mo ha laumālie ʻoku tuʻu maʻu ʻi hoʻo kelesi pea mo e ʻaloʻofa. ʻEiki, tāpuekina e siʻi fāmili he pō ko eni. Koeʻuhi ko e fakataha ʻoku mau fai, ʻikai ʻoku mau ongoʻi fiefia heʻemau fetaulaki. Mau ongoʻi fiefia heʻemau feohi ʻoku fai. Neongo pē mo ʻemau feohi mai ʻe ʻOtua koeʻuhi ko e ui ʻoku ke fai he moʻui e kaunanga ko eni. Ka koeʻuhi he feongoʻaki ʻiate kimautolu, he ko e toto pē kimautolu he ʻao ʻo e ʻAfiona. Siʻi tāpuekina ʻe ʻOtua siʻi kau taulaʻeiki he malumalu e fale ko eni. Tāpuekina kinautolu ʻoku nau fai e ngaahi fatongia e fonua pea mo e siasi. ʻEiki, mau lotu atu kiate koe siʻi kau toka vaivai kotoa pē he malumalu e fale ni. Ka ʻoku mau kau fakataha ʻoku nau kei maʻu e faingamālie ʻo e moʻui. Fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua. Tāpuekina kotoa kimautolu mo e fakaʻosinga ʻemau polokalama he pō ko eni. Tokoni mai kiate kimautolu ʻi he pō ko eni. ʻOku mau mātuʻaki fiefia ʻe ʻOtua Māfimafi, ke ke fakafoki kotoa e lāngilangi pea mo e ngeia ki he ʻOtua tokotaha pē ia, he ʻoku taau pē mo koe, ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito fāmili. Faingamālie leva ko eni. This is a tribute to our dear Auntie Elisapeti Vuki Mafi. Cue the lights, please. Fakafetaʻi ʻEiki, fakafetaʻi ʻEiki, fakafetaʻi ʻEiki, fakafetaʻi ʻEiki. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē. Ko e lava ia ʻetau fai lotu ʻi he pō ko eni. Fakamālō atu ki he fakahoko, ki he fuoloa pehē. Pea pehē ki he kau faifekau, pea mo e tokotaha kotoa pē ʻi he fāmili. Hounga ʻaupito hoʻomou lava mai he houa ko eni ke tau kau fakataha ʻi he fai lotu ʻi he pō ko eni mo e ngaahi manatu melie, pea ʻoku hounga ʻaupito. Ko e lava ia ʻetau fai lotu, pea teu atu e folau ki Tūsite, ʻo aʻu atu tala atu mo e faʻahinga naʻa mau ʻosi hū ange he tangi pē mo e talamai tala atu ʻenau ʻofa. Ki toe tala fēfē kuo mate. Neongo ia, ʻofa kātoa mai pē ʻa Sila. Ko e ke fononga ʻa e tau fetaulaki. ʻOfa lahi atu ki he fānau ʻa Sese, kia Lota, pea kia Mapini. Mālō ʻaupito hoʻomou lava mai. Ngalo ʻi mo e tahi ko e fuoloa ʻene Faʻalani, ko e Faʻalani. Mālō ʻaupito hoʻomou lava mai he pō ko eni, fakafofongaʻi mai ʻetau ako ʻe mau faʻē. Pea pehē foki ki he fineʻeiki ko Lilieta, ko e taʻu 82 ʻa Lilieta. Pea ʻoku kei sai pē, kei lelei pē. Fakamālō atu ki he tokotaha kotoa pē, fakamālō atu ki he kāinga mei Hofoa, fāmili ʻo Lolie, kia Steven, pea ki he toenga ʻo e kāinga ko eni ʻi Hofoa, mālō ʻaupito siʻono lava mai ke tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Fakatauange ki he ʻEiki ke ne fai tāpuekina kimoutolu. tokotaha kotoa pē mali mai ki Mataika, kau ai pē he fuʻu fatongia Mataika. ʻA ia ko Tina, malimali mai Tina, ko e taki eni ko e kau fefine ko ē ʻa Mataika, ko Tina. Ko ia. Ia. Ko e ʻuhinga foki ʻoku taki ʻa Tina he fai he kalapu fai Mataika honau fale. Naʻa vale ko e ʻalu ʻa Mosa mo Tailiili, naʻa haʻu Mosa ko tuli kātoa ma. Ka neongo ia, ʻofa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē. Lava ia ʻetau failotu pō ko eni, ʻo kātaki mo. Meʻa atu pē ki tuʻa ʻoku ʻi ai e talitali mai ai e kau tangata ai ke maʻu ha moʻui poulu ai ki he fakaefiafi. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē, ʻa taua mo tuʻa ka tāu ki he mālō.